ciang ahi zongin hong kuansak lai-in nitak zong lo lai teng an khawm dingin Topa aw, kote hong thumna hong nga-in an nei Topa, an la ding mi hong kuansak in an la hun a khen ma-in. Kuan meng un Topa sawltakte an vuite kuai zo ta hi. An kaikhawm khin ni hong tumte lungdam in a ciah ding hi. Topa aw, kote hong thumna hong nga-in an nei Topa, an la ding mi hong kuansak in an la hun a khen ma-in. Topa hauna ngaihsun keng, kham le ngun lunggulh keng. Vantung gam ciam masa ning, tu kawm sung lut nuam ing. Vantung gam laipi sungah na ciaptehna sungah a kigelh hiam keima min? Jesu aw hong gen in, kamciamtehna sungah, nuntakna lai sungah vantung ka tun thei nangin a kigelh hiam ka min? Hun gei a sehnel bangin ka mawhna tam hangin, Topa aw nong tanna si kei a ding kicing hi. Na thuciamtehna laipi mual thei lo ding tang hi. Na mawhsi bangsan hangin paksak ning vuk bangin, kamciamtehna sungah, nuntakna lai sungah vantung ka tun thei nangin a kigelh hiam ka min? A siangtho khuapi sungah innpite tang mahmah, vangliatna ngah a mite a puansilh uh a te, tua a pate siasak ding bangmah tum thei lo ding, vantung mite cinna ah ka om ding hi keimah. Kamciamtehna sungah, nuntakna lai sungah vantung ka tun thei nangin a kigelh hiam ading Jesu i lawm. Pasian kiangah i sapna teng thuk theihna thupha a om. Lungnopna tampi i tan a, thuak lo dingpi i thuak hi. Na khempeuhte Pasian kiangah thu-in i ko lo hang hi. Ze-et bawlsiat ahi zong hi, lungkhamna khatpeuh om maw? Thil pha ciang lungkia ngei lo in, ko Pa kiangah ko in aw. Ka bek thuakpih nuam Jesu Pa, lawmman dang mu zo ding maw? Jesu thei ding i sap bangbang, Ama kiangah ko in aw. Lungkhamna van gim bang lel hi, zawngkhal in na thanem aw. Manpha Honpa i bel hi, Ama kiang thungen in aw. Min hong simmawh hong huat ciangin, Jesu kiang i pai ding hi. A ang sung hong pom hong dal in, lungnopna hong pia ding hi. Min hong simmawh hong huat ciangin, Jesu kiang i pai ding hi. A ang sung hong pom hong dal in. Halleluiah. Biakpiakna kipan ning ahih manin ah musician te mailam mun hong la in ah call to worship tawh Topa phatna nei ding hi hang. Tutna lem hia? Vekpi in ah a ding thei bangbang dingin ah Topa kammal Lai Siangtho Hebru lian 9 neu 22na ah thukham a kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kiluansak ciang bekin mawhna kimaisak hi. Mawhmaina dingin ah Calvary singlamteh tungah Topa Jesu in nang le kei a dingin ama nuntakna hong kipia bek tham loin ah tua a sisan tawh mawhna kiciaptehna Pasian lungtang tungah huan a i khawi gannote hi loin, bawngsi hi loin, tuusi hi loin, a manpha mahmah Pasian in khat bekbek a neih a it mahmah a Tapa sisan tawh eite hong tan hi. Tua sisan in ah thukham hamsiatna pan eite hong gualzawhpih hi. Tua sisan tunin eite Pasian kiang hong tunpih hi. A tawntung lungmuanna lampi ah eite hong kalsuanpih hi. Tua sisan hangin tunin phatna laisa thei hi. Tua sisan hangin tunin lungdamna in kipak thei hi. Tua sisan eite a dingin hotkhiatna lampi hong honsak hi. Tua sisan eite a dingin nuntakna lampi hong pia hi. Tua sisan pahtawi in ah, tua sisan hangin ah lungdam a ko dingin tuni in ah Topa phatna sungah lutkhawm ding hi hang. Huang ganta sisan a hi lo in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang hulin, a phamna kei ding nunna a hong hi ta. Huang ganta sisan a hi lo in, Jesu in ka mawhnate, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai, singlamteh tungah kikhai duang hulin, oh, a phamna kei ding nunna hong hi ta. A phamna kei ding nunna hong hi ta. Mawhmaina na hong pia ta, mawhna sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo, nang hangin kei nodamna ka ngah. A lu tungah ling lukhu, a lu tungah ling lukhu kikhusam. A khut le a khe ah sisan hong luangkhia. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Tui duh dangtak a kiko ka Topa. Tui duh dangtak a kiko ka Topa. Kei mawhna vangin a hong thuak na hi. Kei mawhna vangin a hong thuak na hi zaw. Halleluiah. Mawhmaina na hong pia ta, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo, nang vangin kei nodamna ka nei. A lu tungah ling lukhu, a lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut le a khe, a khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Tui duh dangtak a kiko ka Topa. Tui duh dangtak a kiko ka Topa. Kei mawhna ta, kei mawhna vangin a hong thuak na hi. Halleluiah. Mawhmaina, mawhmaina na hong pia ta, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo, nang vangin kei nodamna ka ngah. Mawhmaina, mawhmaina na hong pia ta, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo, nang vangin kei nodamna ka nei. Oh, halleluiah. Ute naute, Topa tungah i lungdam zahzah lungdam ko ding hi hang. Na mawhna hong maisakna singlamteh hangin lungdamna ko in. I mawhna hangin a thuak Jesu tungah lungdam ko ding hi hang. Tua mawhna hong maisak Pasian tungah lungdamna ko ding hi hang. Tunin Kha Siangtho in eite laizang ah na sem nuam hi. Kha Siangtho in eite laizang ah na sem nuam hi. Na natna hong damsak ding a, na zawtna pan hong lakhia ding a, i cimawhna pan hong lakhia ding a, vantung Jerusalem, Kham le ngun tawh kilei zo lo tua gam hong tun nuam Pasian in tuni-in ah na kitangsangnate a ko thei dingin hun pha hong pia hi. Eite tang dingin aman liamma hong thuak hi. Eite tang dingin aman zawmna hong thuak hi. Eite tang dingin aman zawngkhalna hong thuak hi. Tua Topa tua lungdam ko ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian lungdam ung ei, tuni nangmah biakbuk sungah na tate hi zah nong kaikhawm man a tu lungdam thu kong ko uh hi. Oh, halleluiah. Tuni Topa Pasian na mite a dingin nangmah pumpi nong kipiakkhiatna, ka mawhna tang dingin Topa nangmah nong liamna, nong baina, kote a ding nong thuaknate lungdamna hong ko ngiat hi ung. Tuni-in Topa Pasian nangmah biakbuk sung hong zuan thei lo na tate ding thu hong ngetsak hi ung. Tuni-in Topa Pasian damlohna tawh Topa Pasian nangmah hong zuan thei lo na tate ding thu hong ngetsak hi ung. Oh, lunggim mite ding thu hong ngetsak hi ung. A suakta nai lo singlamteh a nong tatna thu a telna lote thu hong ngetsak hi ung. Tua laitakin ah Topa Pasian leitungin a buaipih ka gam ka leite uh le a diakdiakin Kawlgam a ding thu hong ngen hi ung. Nangman na hong sem in, na tate a ding a hoih pen hong sepsak in Topa Pasian. Kawlgam a ding nangman zingvai hong hawmsak in. Kawlgam a ding Topa nangmah nasepna khut hong lamsak in. Ko mihingte lam pan ka sep theih bangmah om kei. Mihingte lam pan ka hih theih bangmah om kei. Mihingte lam pan ka bawl theih bangmah om kei. Ahi zong Topa nangman na sem thei hi. Nangman na sem zo hi. Nangman na bawlpha thei hi. Na khempeuh a hoih pen Topa nong bawlphasak thei hi. Dam lo hi zong Topa Pasian, natna satna tawh Topa Pasian, hih Kawlgam baina hangin ah tu laitakin sihna natna a thuak a lungkham, aw, nu le pate ding thu kong ngen uh hi. U le naute ding thu kong ngen uh hi. Sihna tungtangah Topa Pasian a dahkapte tawh Topa nangmah na omkhawm ngiat ta in. Tua Kawlgam vaksatna hangin Kawlgam sungah Topa nangma nasepna a lamdangte hong musak ta in. Jesu a um nai lote Jesu hong umsak ta in. Jesu a muang nai lote Jesu hong muangsak ta in. Gupkhiatna sang nai lote hih haksatna hangin Jesu nangmah Gumpa Topan hong sang ta uh hen. Kawlgam sungah kha khanlawhna meipi kitawh kuang ngiat ta hen. Kawlgam sungah nangmah hotkhiatna thu mite a tel nading hisak ngiat ta in. Lau a ling a a bu na tate khempeuh zong nangmah kiang pan hong pai khamuanna hong piaksak ta in. Tua tham lo in ah CDM a lut na tate a ding thu kong ngen uh hi. Ahihna khempeuh nangman hong kithuahpih in. Mat le hen lau a Topa Pasian, phanuan lan lau a a bu khempeuh zong Topa nangman hong kepsak inla hong dalsak ta in. Tua bek tham loin gampuat tuh nuam a a pai na tate mahmah zong lamdung lamvai ah amate hong kihongsak ngiat ta in. Thailand tuh nuamte Thailand hong tun in, India tuh nuamte India hong tun in Topa Pasian. Aw, Malaysia tuh nuamte Malaysia hong tun ngiat ta in. Ka mi ka sate uh nangman hong kepsak in. Ka u ka naute uh nangman hong kepsak in. Nangma khut sungah kong ap uh hi. Tua tham loin Topa Pasian tuni nangma biakpiakna sungah i tan ciang nong gualzawh pen lungdamna kong ko uh hi. Halleluiah. Oh, lamdang hi tua sisan luang Gumpa pang pan phulkhia. Vantung dong a la i sa ning a manpha bel sisan. Manpha si, manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua sisan bek a tawldam mawhna teng beisak hi. Aw, lamdang hi tua sisan luang Gumpa pang pan phulkhia. Vantung dong a la i sa ning a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Maizo diam tua zapi. Ahi hang se Jesu sisan in mawhna teng peisak hi. Amen. Oh, lamdang hi, tua sisan luang Gumpa pangpang bulkhia. Vantung gam ah na hihsa ning, a manpha bel sisan. A cihmawh lungsim le pumpi, cihmawh lungsim le pumpi si dinga lum zongin, dinga lum zongin, lungmuang takin kei ka si ding. Muang takin kei ka si. Tua manpha sisan hang, tua manpha sisan hang. Oh, lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpang bulkhia. Vantung gam ah na hihsa ning, a manpha bel sisan. Oh, lamdang hi tua sisan luang. Oh, lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpang bulkhia. Vantung gam ah na hihsa ning, a manpha bel sisan. Lungdam ung Topa Pasian. Nangmah nong tatkhiatna sisan hangin ka lung uh dam hi. Tu zingsang a thakin ah nong itna le nong tatkhiatna Kha Siangtho tungtawn panin teltakin muh ka hih man ka lung uh dam hi. Ka hunte uh hih ciang nong kalsuanpihsate tungah lungdamna puak kik in leh tuni-a ka neih lai hun khempeuh ka Topa Jesu min tawh hong ap kik ung kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hello. Tuna ka lasak ding pen Mangla hi-in ah, I Will Trust in You ci-in, ei pa Pasian aw nang kong muang hi cih tawh Pasian min hong phat ning. Letting go of every single dream, I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I try to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters I wish I could have walked through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Truth is, you know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not seen. So in all things, be my life and breath. I want what you want, Lord, and nothing less. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters I wish I could have walked through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. You are my strength and comfort. You are my steady hands. You are my firm foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plans are always good. There's not a place where I go you've not already stood. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters I wish I could have walked through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. I will trust in you. Halleluiah. Ken kizasiat vak ci na kei na, kei thaneih za na awng buabua hi ing ina. Ka lungdam mahmah. Tuni dong ciang Topa in ah nuntak husan hong pia in, a lamdang ama hehpihna kei tungah tampi tampi tak hong pia ahih manin ah Topa tungah ka lungdam a, kei hong panpih, hong u hong panpih, u le nau, tu le ta, pawlpi mi, mi lo, mun tuamtuam leitung bup a om ei mi khempeuh in nasiatakin ah thu hong ngetsakna tawh tuni in kei hih sung munah hong ding thei ka hih manin ah ka lung a dam mahmah hi. Amau kei thu hong ngetsak khempeuh tungah Topa in kei i piak theih loh thupha namkimte hong piaksak ta hen. Tuni in ah kei hih US ka tun zawh pen tun 2010 kum in ah hih US leitang, 2010 ni 9 ni maw, April tha ni 9 ni in ah hih US leitang hong siksak Topa tungah ka lung a dam mahmah hi. Thu ngen ning ci-in hi na, ka ngen ding zong tam zel in kei bel ka ngen ciangah kai niak nuak zel ka hih ciangah ka lungdamna tam luat ciangah ka ngen masak ka ngen nunung ding khawng zong khen thei lo in ah hel mang thei maw. In tua zong hong maisak un a hong ngaidam tek un cih maw. I pitek zong a bang tu tek ngen ngen a cih khawng in ah nong ngaihsut uh leh zong a lungdam a, a paupau hi ei cih maw, tua tawh hong ciaptehsak uh maw. Kawlngam ah TBCY ah Pasian in ah biakinn lam ding in ah thu hong piak ciangin ah ko nupa zong kihanciam in ah, hanciam in bangmah om het lo mah panin ah hanciam in kipan to in ah, tua panin ah Topa in ah hong hehpihna tawh ko bang zong bangmah lopi, mi bang zong a pil zong hi lo, a siam zong hi lo, a hau zong hi lo, a yang Topa in hong zat nop ciangin, hong sawl ciangin ama thu i man ding kisam mahmah ahih manin, ama thu mang, thu mang i cih pen i ut loh pipi mah i man ciangin ah Pasian in ah thupha hong pia pan hi cih bel maw, tua bel phawk semsem ing. Tua ciangin ah tul nih le, a dangte zong ngen nawn kei ning in ah, 2009 kum in ah thu ngen in ah ka om laitakin ah bang hong na khat hiam cih leh vision khat Topa in ah ka thungetna sungah hong lak in ah, tua sung takah Lai Siangtho mun pawlkhat hong pia hi. Tua mah khawng zongin bel Topa in Lai Siangtho mun hong pia den, hong pia den in ah, tua teng mah tawh Topa tawh kizom in a nungta ka hih manin ah, kei bel thusuak hi ing cih bel hi kei. A yang Topa in ah ei mihing khat kimsial bel hong zatna a tuam khat tek hi maw. Ahih manin ah Topa tungah ka lungdam mahmah a, kei amah i zat theih ding mi khat ka hih manin ah ka lungdam hi. 2009 kum, tua ka thungetna sungah Lai Siangtho mun hong pia, Topa in hong pia in ah, tua sung takah Lai Siangtho mun bang teng hong pia hiam cih leh, Isaiah, a thak a te bel ngen nawn kei ning in maw. Isaiah 60, 61, 62 hong pia in ah, tua sungah zong a nambatte pawlkhat zong hong pia. A nunungna ah 59 hong pia in ah, Topa aw, hih bang hangah 59 masasak lo a, 60 pan ah 62 kizom suk napi in ah 59 nunungsak ka cih ciangin ah Topa in ah bang ci hiam cih leh, hihte pen damdam a a piang ding hi hong ci hi. Tua hi in ah, 60na 1 pan a 3 maw. 60na 1 pan a 3, tua teng khempeuh inn na tun uh ciang nomau na sim un ah maw. Hia 1 pan a 3, tua ciangin ah hong piak teng maw, tawm khat, tam lua bel hong sim kei ning in, tawm tek hong sim ning. Jerusalem khuapi aw, tho in, sun nitang bangin Topa minthanna in nang hong tan zo hi. Minam dangte khuamial in tuamcip ding a, ahi zongin nangma tungah Topa khuavak hong tang ding hi. Ama minthanna in nang hong ompih ding hi, ci. Tua ciangin ah, 60na mah maw, 15 le 16 zong, nidangin a ken ka na kha lo hang, ya, ei i project tha tungah hih banga Pasian in a lai hong at sitset a, tua hong piak ahih cianga tua ka na ciapteh maw. 15na, hong kinusia, hong kimudah kuamah, hong kinusia, hong kimudah, kuama hong nawk loh nang pen a tawntungin lianin khang khat pan khang khat lungdamna ahi dingin ka hong bawl ding hi. Nupi khat in a ta nawi pia-in limtakin a kep bangin minamte le kumpite in nang hong vakin hong kem ding uh hi. Tua ciangin kei pen Topa, nangmah a hong honpa, nangmah a hong tankhiapa, Jacob vanglianpa ka hihna na thei ding hi, ci. Ciangin ah 61na ah, 1 le 2, 1na maw. Ngimna a thuak mite tungah thuhoih a puak dingin Topa in kei hong teel hi. Hong sawl ahih manin keima sungah Topa Pasian kha hong om hi. Lungsim kitamzante a damsak ding, salin a kimante tungah suahtakna thu a ngen ding, a kikhum mite adingin thong kong a hong ding hi, ci. 2na hong sim vet ning maw. Topa in a mite honkhia in a ngalte a nguallelhsak ding hun a tunna thu a ngen ding, a thum mi khempeuh a hehnem ding, ci-in ah, tua in ah Topa hong pia. Tua lo pen, nomau inn na tun uh ciang na sim le uh cin, tua ciangin ah, a nunungna ah hong, a khatna maw, 59 pen thakhat a tung lian lo ding, damdam a tung ding cin. Tua ka ngaihsut tu nung sung tengah tu pen ka lungsim ah hong suak thapai e maw. Hong suak ciang, aw, hi bel Topa in ah ka ngen ding kisamsa hi va kei, ci-in ah tua tawh kong hanciamteh ta hi in ah, 59, khatna, a honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za thei lo dingin a bil ngong lo hi, ci. I thungetnate Topa in ah hong za tawntung ahihnate zong, hihte sungah hong kilangsak in ah, tu sungah i thuak haksatna Kawlgam i thuaknate khempeuh zong Topa in hong thei ahihna zong hong kilangsak hi. Ciangin a dangte nomau takin na na sim un ah maw. 21na ah, keima vangliatna tawh keima thukhamte le ka thuhilhnate note tungah ka hong pia khin a, tu-a kipanin a tawntungin note in tua thute zui-in na suan le khakte uh na hilh ding uh a, a khangkhangin na maimangsak kei ding uh hi, ci. Tuate khempeuh Topa in ah, ei khempeuh tungah hong cih ahihnate hong phawksak zel ahih manin ah Topa tungah ka lungdam hi. Tua ciangin ah, ciangin, na sim uh ciang, 61 nambat 7 le nambat 1 pan 3 maw, tua ciang nambat 7, 62 nambat 12, tua teng khawng zong, a dihkah maw, tua teng na sim le uh cin Topa in a siat a hong piaksiat ahih manin ah sim loh phamawh in, aw, tua Topa i hong hehpihna bel a lamdang mahmah ahihna. Tua ciangin ah, hih teng ka tun theih nadingin ah, ken zong US bel ut masa lo e maw. Ka cih ciangah, ei, a Mangpau a siam cih khawng lei khol lo i ciangah lawp mahmah khol lo. Paupite khekte in ah, nu aw, US hong pai lecin hoih dih hi, ci-in ah, nomau, hih theih nak le kei hih teng pan ah, biakinn a dih thu na ngen ngen ning in, nomau na hih theih bang un ah, hong hanciam vo, ci-in ah kei tua tawh a om hi in ah, Yangon ah Topa in hong piaksa innkhan sungah, mi a bangin ah a hoih mahmah, a nasia mahmah lo hang Topa in hong hehpihna tawh hong piak ahih manin, tua inn sung panin ah thu ngenin, tua sung panin ah zong Topa in ah thupha tampi tak hong pia, thupha tampi tak mite tungah zong hong bawlsak, tuate mahmah zong ka ngaihsut ciangin ah, ka inn pen nusiat ding a ngaihsun thei lo. Ken kei inn cip a na tuat kai ve maw, ka nupa uh a, ka hanciam uh ahih ciangin ah, tua ahih ciangah, koimah a paikhiat ding ngaihsun lo, Yangon mah om ding a ngaihsun. Ahi hangin ah Topa in hong sawl ni hun hong tun tak ciangin ah, naute in ah hih teng panin ah, nu aw, na laibu, Malaysia paina na laibu hoih lai leh, hong pai pak lecin hoih dih hi, ci sian, Yam Sian a suak zawh hi in ah, Zam Sian pen dam lo ahih ciangin, nu aw, nangma thungetna mah kisam in ah hong pai pak in a lecin hoih dih hi cih ciang kei zong a pai pak dih a kithawi tu dong a om kai ta ve leh. Tua ahih ciang a Pasian in ah hong sawl ciangin ah pai pak dih cih zong a mah tawh, ei pak cih khawng hi lo, Topa in ah kisam a sakna mun ah hong puak hi thong hi na hi ngeinge cih khawng maw. Tu nai lamlam ciangin ah damdam in zong phawk semsem ing. Bang hang cih leh Zangkong ah na khat dih ci-in ah, visa na lut vo hong cih ciangin ah visa lut in. Tua zong kei i pilna siamna hang hi het lo, a lamdang pi in ah tan zong pan a ten hong pia pah lian hi, ka lut phet uh in ah. Hong pia pah in ah tu ciangin ah, tua pen Nipi khuavak ni ciang na laibu la o ci. Tua hong ci ziau in ah, ken a sum teng tuan phei. Tua leh, Nipi khuavak ni ciang a cih ciang a naute in ah, aw, na visa na ngah leh hong pai pah o nu, ci te leuleu in ah. Ciang a kei zong bung le bang sa kithawi saisai, mi tan zong a lut ten kuaman ka ngah kei uh a cici tam peuhmah ahih ciang a, a ngah dih zong a ki-um khol lo. Ahi hang a la, Pasian hong sawl ahih leh, Topa nang deihna bang hi ci-in Topa tungah ka ap buai ciang a, Topa in ah hong ngahsak in, tua zong a lamdangpi maw, Pasian hehpihna tawh. Ei tua laitak bangin ah Zangkong ah hong paisuk, khamtung pan ah i siate bang tampi tak om in, a ngah lo honpi khat a ciah to zong tampi tak om hi. Ahi hangin Topa in ah a lampi tak hong hon in ah, tua tan zong ah ka lut nading, a sum bei ding teng khempeuh bel, a hun a vai a kisam teng cing, ka tanu tua Zangkong a nu in ah, aman tan zong khawng teng a pai nading teng aman hong sik, hong hih in hong vanpih in amau nupa in. Tua ciangin ah, tan zong ka lutna ah a kitangsam ding teng pen hiah paupi dek hek in ah hong sik in ah. Tua ciangin ah Kawlngam panin ah, hoi lo, Kawlngam pan ah Thai ah ka len phei nading pen vanleng sap, Cimungte ka tanu a neu pen te nupa in ah hong sik in. Tua ciangin ah, hih Thai panin ah Japan ah, Japan panin ah Chicago ah, Chicago panin ah hih Columbus ah pen Mister Don te nupa in ah hong huh hi, hong vanleng sap aman, amau in ah hong piaksak in ah, vanleng hong sapsak in. A lamdang mahmah, kei zong tua bang khawng ah a tu dih zong ah zong kilamen lo, ei Zosia khawng, i et khawng, tua ciang Time Magazine khawng ahi zongin ah, Newsweek khawng ahi a, Reader's Digest khawng ahi zong, i et ciangin ah, kei bangin ah tua en leng zong a lim zong ka muh zong lai ka sim theih bang a simsim lel hi in ah. A tuate khawng ah i et sungah business class a cih om se ai ve maw. In ah ei pen tua business class ah a tu dih bang mah kingaihsun ngei lo kai ve kei bangin zong maw. Ei sum bawl hi lo i ciang a, mihau zong hi lo i ciang a, tua sungah business class ah a tu dih a kilamen het lo in tua leh, Zangkong pan zong a business khan mah tu, class mah tu. Tua ciang a Thai ah, Thai pan a, yak khekte, paupite, a mihau pa maw, Mister Don te nupa in ah, letmat hong leisak ahih ciang a, ken Thai pan a thoh thei pan. Thai pan a thoh in ah, tua sung pan a, tua zong ei zong a ngamdang a paipai cih khawng le hi lo i ciang a, dong kawikawi, dong kawikawi in tua ciang a, aw, na ngah dih bel zingsang ciangin ah, ken bel a nitak a a paisuak thei pah dih sa kai ve. Tua le, na ngah dih bel zingsang ciang na letmat dih ia, hong na khat, hong la pan in hong ci. Nai 3 ciangin ah hong ni, hong dih kai uh ciangin ah, nai 3 te hong la uh cih ciangin kei zong nai 3 ciang a na la, tua, na la in ah, tua ciang amau zong, tua ka letmat dih teng, ka vanleng letmat dih teng, thum tak hong pia, tua ciang kei zong ka lungdam peuhmah e maw. Tua ciang a, bangci dih, a tuni zan pen tung in ah kei zong in, kei, bang Pasian mah i hong makaihna hi in maw, ei i pilna siamna, kei i hang hi het lo Pasian i hong makaihna, a tanu, aman hong nusia lo, hong taisan het lo, hong makaihna, tua zong a ngen nuam hi. Tua le, kei zong inn tungah kahto ngiatngiat, tua le zingsang nai 3 deih ciangin inn tungah tawlnga to ning ei ci-in ah, keima santak ah, kei zong a theipi dan khat ah maw, kahto ngiatngiat e. Kahto ngiatngiat in tua le, ka kahto le, hih ka paam lamah en phei. Ka et phei tak ciangah tua ka paam, mi bel a ngei khawngah tutphah tungah a lum maw, a bang aw, om ngeingai e maw nitak a. Om ngeingai in a hiang a, kei pai phei in ka pai phei phei leh, tua Thaite i pak a cinna maw, eite khuah pante bekbek a kicinna, tua mu, tua ka muh ciang, hih tengah ihmu hi ciah leng nai 3 dong ihmu ning ei cin. Ka slim bag khat bek tawh hi lel ka hih cianga tua tutphah om, lup theihna nihta nihta a kituai ah a om maw. Om inah tua sungah kei zong, aw Topa lungdam ing ei, kei hiah tawldam taka hong lumsak hi cin kei Topa tungah ka lungdam in tua sungah lum hithiat, lum hithiat in nai 3 a sat tak cianga kei hong tho inah ka letmat thoh a pai. Cianga ka letmat thoh zawh cianga nai 6 te hi teng nang van man maw man lo hong ci leuleu inah, ka van teng hong en in tua cianga tua teng tawh hong pai ci ni. Hong pai inah, vanleng tung banga kong ka tuan dih cianga kei bek a masa lamta pai zel e. A masa lamta nambat 30 kim khawng veivei cianga a tua ka pai cianga, aw kei hi, kei ka tonpihte pen mihau sumbawl bekbek ka kha ko ui, business class a maw. Sumbawlte mihaute bekbek tu inah a tua sungah kei zong tu lianlan ka hih cianga tua pen maw ka ngaihsut cianginah Topa inah ei neihsa hi lo maw taw. Aman a hau ka tanu aw nang hih bangin mihau ah, mi nuamsate bangin a nang zong mi nuamsa hi teh hong cihna hi cin maw. Tua pen ka lungdam mahmah hi. A ko lei dih hi le ung zong a tuak khawng a kilei zo dih hi lo ai ve maw. Ahi hanginah, ka tuanna khat pan khat ah maw, vanleng khat zawhte khat ah, business class bekbek khat tu inah mihaupi teng tawh tu kiho na mun khawng mah neite inah tua khawng cih khawng ka ngaihsut cianginah, aw kei hang hi het lo a Topa na man a tanu hih banga, tutna a nuam taktak hong ihmut hithiat na diam a taw a nuam taktak hong pia cin maw Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Tuate zong ngen ngei lo ka hih cianga ka lungdamna. Tate in zong itna tawh hong pai un cin hong sam. Tua cianginah, hih banginah, vanleng nuam nono tuanginah kong hih bang ka tun tak cianginah ka lungdam mahmah. Tua ciang ka tun ciangin meltheih teng phone set inah hopih, ka hopih cianginah lawmten bang ciam, Nu Khawm nang kua tawh ton, siate tawh ton maw cin. Hong ton lo cin. Aw no bangzah pha cin. Kei maw, thum pha, kua teng, Pasian tawh, Kha Siangtho tawh, kei tawh thum pha ung ei cinah. Topa in hong tonpih ahih maninah, lamkal ah zong a kimang thei, pau thei lo taktakinah bangci a meng takin pai leng bel a ki-awk thei lut mahmah dinmun hi napi in Topa inah hong piak lai tawmtawm maw taw, i theihna, i pau theihna cih, ko bang ka siam mahmah khol lo hang ka pa bel in Mangpau zang si, ka pa un, kei ka pasal in zong amah Mangpau lam khawng zong na siam inah, Mangkangte, Japante cih khawng tawh kithawlthawl inah inn khawng zong a, Mungzaw khawng banga zong Mangkangte vive hong hawh thei pahpah inah, tua teng khawng mahmah zong Pasian inah tua teng a cipiuhsak in maw, tua dana hong pau theisak mi lakah zong kei i lau zong lau vet lo e maw. Nang lau lo maw hong ci ngeingai, lau het lo, Topan hong lausak lo. Tua cianginah, banga a lau thei khawng hi hang a leng lau mahmah lian di khat bel na om ta leuleu e maw. Chicago kong tun uh ciang, ka tun tak uh cianginah, a tua pen tuna khatvei a paina teng, khatvei a paina teng na khawl un ci. Tua ko zong pawlkhat teng khawl, Spain te khawng zong a tampi tak e. Khatvei ka paina uh ahi, a nihveina ahi lo teng khempeuh hong khawlsak in. Tua sung taka zong thu dot cih taka hong dong. Ken zong dawng ngiatngiat le, lau lo, lau lo, dawng ngiatngiat. Tua ciang a nunung cianga, bangci dia amau zongin hong paisak veve maw. Inah na khat peuhpeuh ah lau tuttut hangah leng zong banga hong khak kit a kileh kik thei lai de maw. A hiang Pasian in lau lohna lungsim hong pia ahih maninah, tuate tua sung mana zong mi ka lawmte uh, mi pawlkhat bang khua sungah a lut thei nawn, hi US ah a lut thei nawn lo maw. A kileh kik, a van tawh a kileh kik tampi tak om ahi ve. Ahi hangin Topa inah kei bangmah hi lo hanga Topan hong puak inah, cidam takinah naute tawh, Khekte, Paupite, Siama Ngaihliante inah hong dawn ngeingai inah, Pa Thangte innkuan tawh maw, Pa Thangte nupa tawh hong dawn in, tuate khempeuh zong kei hoihna hi lo a, Topa hong hehpihna ahih maninah, Topa tungah ka lungdam, ka lungdam mahmah hi. Tua cianginah hih sung ka tun bang hanga Topa aw, hih teng bang hanga hong puak na hiam cinah thu ngen inah, ka om cianginah Topan bangci hiam cileh, thunget kisam mahmah ahih maninah nang thunget kisam hi ci. ei mite bek hi lo in ah, hih US ngambup a di thungetna kisam mahmah hi. Tua hi ciangin ah thu ngen in ci-in, thu ngen ngen in ah, zan bangin ah thu ngen ngen kai cia paupi in ah bang ci sa, zingsang ciang a, bang khem ci no khek muna, khek muna ci zel in ah, i nu bel zan thapaipai hi bang thu ngen ngen hen a le bel, ni khat ni ciang hai zo di ve aw, zan sim a bang thu ngen ngen ci. Sun a la a ihmu hi tuan lo. Ahi hangin Topa in tha hong nguan hi maw taw. Topa in hong sawl leh aman tha hong nguan. Kisam a sak banga tha hong nguan. I kumpi Donald Trump bang bel, tua lai in ah hong lak sitset lo. Ken bel, a kumpi lian di bel cihna khat lo in ah, amah i a paina, a vanleng tawh, a mawtaw tawh, a paina khempeuh hong lak sitset in ah. Tua pen, tua bang om mah hiam ci. Tua ciang, i Ten Commandment te pen kikhiasiat hi ci-in ah, Topa in hong lak, hong paipih in maw, hong lak ziahziah hi ve. Hong lak ziahziah in ah, Ten Commandment te khia ziahziah kei kah lei tawh hi in ah, pawlkhat in a nuai pan a dawn in, gudong sungah kikoih ziahziah hi ve. Tua pen thasia peuhmah kei. Tua leh, kei bel kap thapai ta leuleu kai ciang a. Tua leh, bang ci dia, ei hih theih zong hi tuan lo maw, ahi hangin ah, hihte, hih bang hi, hi, hi. Tua hi ciangin ah, hih gam a dia thu ngen di hi, ci-in hong sawl nget ciangin ah, aw, Topa, kei thunget di kisam ahih takin ken ngen mah ning ei ci-in, kei zong ka hih theih zah mah thu na ngen, pau khawng ka siam lo hangin ah, thungetna Topa in hong sawl bangbang, ka hih theih bangbangin ah maw, thu na ngen in ah, tua teng mah tawh Topa in ah hong kalsuanpih, paupi mun in ah dong leuleu in ah kei zong. Tua leh Ten Commandment te pen, bang khem pan, zum pan a, Ten Commandment te kikhiasiat zo maw, zawzia hi ci a hong lak zo, hong lak ahi ve, hong lak ciang a ken zong. Tua leh paupi, Ten Commandment te zum khempeuh a, ei, nidang a ci lehang, Mangkang ngam, American ngam hi leh, Pasian thu tawh kinungta in ah, Ten Commandment pen zum khempeuh a om hi cih bel kei ka thei ahi ve. A tua pen, bang hang a tun Ten Commandment kikhia hiam ka cih leh, nu aw, Georgia pan a kikhia mah hi ci-in ah, aman paupi in a thu teng a hoih taka hong ngen ahi ve. Hong ngen ciang a, aw, ahi, Topa in hong lahnate ahi mah hi e. Tua hi ciangin ah, aman hih ngam a dia, kumpi di, kei ka deih ci a hong lak ahih ciang a maw, keima na a sem di, minam it dingin ah, Pasian it dingin ah, minamte a dingin ah, nguih theih kham theih tawh a kipelh theih nadingin cih pen maw, tua pen hong lak ngiat, nguih theih kham theih. Donald Trump in ah, amah i vanleng tawh leng in ah, tua ciangin amah mawtaw tawh vanleng tawh a pai lohnate, a map te bang en ngiatngiat a, en in a et ciang a, a map pen nam thum bang om, bang kum hi, tua laitakin a bel ciamteh lai ngin, theih tun bel mangngilh ta e maw. Bang kum hiam khat pan a kipan pen, tua kanzate ahi zong maw, nguih theih kham theihte pen ngam sungah om nai lo hi napi in ah, tun nguih theih kham theihte, kanzate kicing zihziah ci-in ah, thumveina, maw taw, thumveina hong kilak in ah, Donald Trump in ah, a vanleng tawh, mawtaw tawh pai, mi tawh palikte khawng tawh pai ziahziah in tua singkung, lopa a kisuan tua nguih theih kham theihte pawl dan a kihihte khempeuh bel, satvat man hong saksiat e, haltum siat. Tua ciang a, mun khat lak leu, a map khat en leuleu a, a et uh ciang a, tua pen kei zong a vanleng tungah a tuang bang khat mah e, tua amau i helicopter neute tawh maw. Tua a tuang bang khat hi, tua leh tua sung pan a, aman ah, a map a et ciang a, hih sung mun ah, nidang in ah, i tua leh bang kum, bang kum ci-in amau thum bel kilut tua ngiat a, a en a, hih tua kum in ah, hih teng ah mual om lo hi. Tua kum in ah, hih teng ah mual om hi, om kipan hi cih. Tua leh tua sung tak tua a et tak ciangin ah, tua sung tak ah bang om hiam cih leh, tua nguih theih kham theihte pen, laina maw, ei laina sahpite, inn lamate ci thei se leng, bilat mi tuamna laina ip sante maw. Tuate bekbek tawh kituam in ah, tuate bel mualpi bangin ah om zihziah hi ve. Tua mualpi bangah om in tua sunga, tua leh hih mual hih om lo ahih ciangin, bang hangah hih ei na kha ding hiam a cih ciangin ah, amau in ah pai, mawtaw tawh pai in ah, a zing khawng ciang mawtaw tawh pai in, a mite in kal khek nge nge ke maw. Hih cia cia pha in ah, lidong a hi in, tua sah biubiu e, hih tantan a sah, bilat mi ip cia cia koih in. Tuate pen lang long khek ngiatngiat ahi ve. A lo khek ngiatngiat tak ciangin ah, aw, hih banga a kikoih hi thong ta a maw ci-in ah, tua kei ka na kha sung mah a, Donald Trump te in ah, amau lakhek ziahziah in ah, a vek a hal cih tak a hal e maw. In ah, tuate khawng ka muh ciangah, aw, hih ngam ah zong nguih theih kham theih mah tawh a na buai mahmah hon khat na om hi ta a maw cih leh, aw, Donald Trump in ah pen, a ngam a lei pen a it taktak mah hi a, hih nguih theih kham theihte a bawlte khem, a bawl, a koih khempeuh uh a long khem hang hi ta ci mun tampi takah hong lak e maw. In tua khawng, tua ka ngaihsut ciangin ah bangbang ahi zongin ah cin tu sung tengin ah i Kawlngam sungah bangzah tan buaina om. Nidangin ah hauh di bekbek, sum bekbek kingaihsun mite in ah, kingaihsun in hauhna bek thupi sa, sum bek thupi kisa in ah a kiom laitakin ah i Kawlngam sungah zahui bekbek kisem in tua tawh kihau ngeingai in, tua khawng zong pen Pasian i a deih loh khat hi di hi cih khat maw. Tua khat pen ka lungsim sungah hong suak ngeungau ahih ciangah, aw Topa nang bang deih na hiam ka cih ciangin ah Lai Siangtho munah hi na khat suan na sim leu cin, aw Topan tua lai pekah hong lah hi ta a cih khat maw. Tua khat phawk ing. Tua ciangin ah Topan ah tuate khempeuh zong a siangsak nuam hi inteh cih khat maw. Tua Lai Siangtho mun zong khat vei ni in ah na khat kik in ah hong suak kik tak ciangin ah ken zong, aw hi maw Topa ci-in ken ei hih theih zong hi tuan lo maw. A yangin ah Pasian in ah ei hih sung taka a omten zong i tatna i ah teka Kawlngam a haksatna a thuakte i huh i panpih zawh tek ding zong mah a kisam veve maw. Tua ciangin ah kei bang hih teng hong tung lo hi leng pen si zo ding hi lian. 2013 Mattha in ah khatvei 911 tawh zato tung. Tua in ah ka lungtang hong bawlsak in ah tua zong ko sum zong nei lo ka ciang. Tua leh ko hih sumte ka tate in amau a bil tek uh tawh zong kicing zo lo hi. Tua ciangin ah hih bil sum pia dih hi lehang kei lah, kei ka sepna tawh lah ken lah thakhat a 500, ken ka sumpi dih bek mah tawh 500 bek ka hih ciangin ah koi banga ken ko pia zo dih ka hiam, ka taten zong pia zo lo dih hi ka cih leh, hi lo hi, zatote in amau hong hihsak dih hi hong cih ciangin ah, aw tua hi leh kibawl ning ei ci-in ah, tua khatvei hong bawl. Tua pen nipi khat lum maw. In ah a kuamah peuh in pawlpi mite a lian a neu in thu hong ngetsak tek in ah tua tawh Topa in ah zato hong tuaksak kik, dam kik. A yang thakhat sawt lo in ah khatvei khut le khe zawcip dihdeh, ka khut la tung thei lo, ka khe la tung thei nawn lo. Zawcip dihdeh in ah tua bangin ka om ciangin ah Topa aw, tun ah kei ka sep dih zong mate, ka pasal tawh zong ahi zong, ka nu ka pate tawh ahi zong, ka hih theih zau na, nang a dingin ka sep theih zau a ka sep uh hi. Tua hi ciangin ah ka nuntakna hong la lel in, ka khut ka khe ahi bang zawcip tawh in ah tate in ah an hong bakbak dih cih peuhmah bel ut lo thong ka hih ciangin ah ka cih leh, Topa in ah bang ci hiam cih leh, thungetna tawh na sem thei hi hong ci ziau ahi ve. Tua cih ciangah aw hi mah ei Topa, ka nuntakna bel kei a hi kei in, nang a hi ei ci-in Topa tungah tua ngen kik leuleu Topa tungah. Tua hi in ah kei hoihna phatna hi lo. Tua a nih veina zato ka tun tak, zato hong puak in ah zato ka tun tak ciangin ah bang ci hiam cih leh ka nungzang uh pen kitan in ah, tua a kitan bel in ah thanguite dep ahih manin ah khut le khete pen tung thei nawn lo hi hong ci. Tua hi leh ka khut le ka khe pen tung thei mahmah lo, ni nih bang, ni thum bang tua bangah a om hi lel. Tua leh ka siavuanpa in ah na ki-at nuam hiam ci. Tua leh siau ki-at ding a leng kei ka tate in ah lah sum haksatna mah, ei zong sum haksatna mah thei hi ciangah ka tate in zong pia zo tuan lo dih ci leng bang cih ding ka cih leh, aw tua bel nang lungkham ken, nang ki-at nuam maw, ki-at nuam lo bek ngen in hong ci. Aw zatote in hih siyung oknu hong pai in ah, siyung oknu in tuate pen nang lungkham ken, nang na dam dih bek na ngaihsun in hong ci. Tua ciangah ka siavuanpa in ah tua zong hong ci. Hiah siavuanpi nu in aman hong vaihawmsak dih hi ci in ah, kumpi tungah aman huhna ngetsak dih hi ci. Kei lah refugee lah hi lo, a ngam mi lah hi lo ka hih ciangah maw, kei a dia buaihuai mahmah. Ka lai sei Topa, ka tate a buaisak dih ka hih lel leh zong ka nuntakna la lel ta o a ci ci ka hi ta ve. Tua ci ci in tua pen Pasian in ah hong nungtasak lai veve in, tua ka nung uh at dih maw, at lo dih cih ciang, tua leh tua bangah kumpite in huh dih ahih leh at nuam mah ing ei ci pah lian. Tua leh kei dam zo pai kik thei lai dih maw hi lai ve. Pai kik thei lai dih maw, ka khut ka khe tung thei ta dih maw ci. Tua pen nang lamah 50, zato lam panah ko 50, 50-50 hi ci. Tua ciangah aw tua hi leh at nuam mah ing ci in ah, tua panah siavuanpa in ah a zing ciang zingsang tungah pai pah hong at pah in ah, tua pen a lam na khat ah Topa in ah ni nih, ni thum kei tua ICU khan bekbek a sau veipi omsak ci leng, a tua pen ka khut ka kamla paihpi tawh hi thong aih cianga maw, a kipau thei dih hi lo. Bangci le a si dih lam vive hi ta. Ka neih teng zong bang amau bel amau san tekah a kitui a na luang simsim dan uh ahi ve. Ka dam cianga nu, na khat hi ven ci, a sanggamte khong mundang a te khong in hopih le, ka nu bel ong nuntak a dam kik bel lamdang mahmah ei, ko zong ka lung uh dam ei ci. A khitui luang simsim dan in kei manah ka dak cianga, no kei a si dih sa maw, kei sih sawm peuhmah lo, sauveipi nungta dih ka cih le amau teng pen a nuih uh za lua. Siavuante nah na veilam khutpi tungsak o ci. A khut mekawk khat tungsak o ci leuleu. Na taklam khutpi tungsak o, na khepi tungsak o cih ciang tuate pen a tung thei. Hong tung thei in a tua pen ka siavuan pa bel nuam a cih taka nuam e. Ci mungin nu, na siavuan pa bel ei sangin a nuam zaw tak kibang ei hong ci lai ve. In amah bangin a tuna e a ong mian hang ei hong ci lian. Hong ina ka nung uh bang pen tun, bangci dia kei a ahi lo maw, a dangte pai ina kei a ahi lo nguh a dang hong bawlsak, hong thuahsak aih cianga kei hong pai thei na kha lo ahi hangin a ka lungdam mahmah Topa tungah. Tua bangin a hih khawng tung hi kei leng Kawlngam ah, nu khawm bel pau thei nawn lo ina a khut a khe za cipin si ei hong kici dih hi le la maw. Hih teng Topa in hong puak bel ka dam nadih, ka nuntak nadih a Topa in hong puak. Tate tungtawna, hih tengah thu um mite tungtawna, Mister Don tungtawn, te nupa tungtawna maw. Hih banga kei hih tengah hong puak ka cih ciang ka lungdam cih taka dam e maw. Ina lungdam ngen, kei bel ka lung a dam lua ih cianga ngen lo in ki-om thei lo maw taw. Ngen lo a ki-om thei lo ih cianga ka lungdamna hong ngen ngen hi ing. Tua ciangin ah ka zato lup masak lai pen 52000 bei. Ina tua teng pen loh di maw cih pen ei a haksa mahmah tua banga om phot. Tua zawh ciangah tua zawh te a thakhat sawt lo a lum kik leuleu ka hih ciangah a tua pen a bill hong tun ciangah ka laisai tawm vet lo, dollar 400,000 val tung hi tai ve. Tua a masa a pa vet lo. Tua hih ciangah hih dollar 400,000 val bei pen ei i neihsa inla thuak tawk zo lo di. I khoi dangin ah, i khoi nih khoi thum kipawl in ah, sum dollar 400,000 kikaikhawm leng a kinungta zo het lo di hi napi in Topa in ah nuntakna dia hi US ah hong puak hi ci-in ah ka lungdam mahmah in. Kum 2 sung bang pen kei le kei a tho thei lo, kei le kei a bangmah hi thei lo. Zun zong ka thak hanga zong tansin yi kibawl thei lo, awng hawh leng zong tansin yi kibawl thei lo. Tate in ah lungduai taka hong kep manin ah tuni dong ciang a nungta ka hih manin lungdam ing. Tua ciangin ah nung in ah citizen na phih in ah ka phih tak ciangin ah hong onsak tak ciangin kei zong ka lungdam. Ka cih ciangin ah mi zong a ngah lo hi lo, a ngah tek mah ding, hanciam tek ding, ngah tek ding. Hih ngam tung buang in ah hanciam ni ci-in ah, nauten zong amau nu aw na phi diam hong ci zel in, ka laisim mangilh pahpah veng aw kici-in tua teng tawh Paupi a lai bawl maw, citizen laibute, Mang lai tawh, Kawl lai tawh, Zo lai tawh, hih tua khawng bang a si, lup kawm a sim, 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 sim. Tua bang a hi in tua leh, citizen ka ngah zawh tak ciangah amau, aw, hih pen ci ka tangthu teng et uh ciangah, hih pen, hih nu pen a dam lo hi ei, ci ta leuleu in ah, bang ci huhna hong pia ci ni, bang kem, huhna hong pia in ah, tua khawng hong pia, tua ciangah nek di dawn di ci in ah, hong pia lai maw, food stamp hong pia lai ciangah, kei pen Topa in ah hong vak taktak hi ta maw, ci in ah, Topa tungah ka lungdam, hong sik taktak pen Topa hi maw taw, Topa in ah, tate hih tengah na omsak kei leh zong a kipai thei lo di. Ahi hangin ah, tate hih tengah omsak, hih tengah puak in, tua ciang kei zong hong puak in ah, hih tengah ei tun ah, ei mi zong tun tampi tak om hi ciang ka lungdam ci taka dam in kei bel, keima san taka a na kipak mahmah e maw, a na kipak mahmah hi in. Ya, 60na, 15 le 16 banga, kei Pasian in kei hong vak taktak hi ta a, nute in tate nawi a piak banga kei, aman a nawi lum tawh kei hong vak hi ci-in ah, tua pen ka ngen loh phamawh ahih ciangin ci-in ah a ngen hi ing. Ka lungdam mahmah in ah, hun bel a sawt zongin la khat mah hong sa nuam putsak teng maw. Ka lungdamna, kei kum 2 sung bang a hu suak zo lo kim lai. Topa in hih banga hong pausak zo ka cih ciang lungdam a, kei bel nipi sim khua la a sasa nuam e. No i sak tilak gen zui zo mahmah lo. Kei ka hu sam ngawp zel in maw, zui zo lo ka cianga a tua teng tawh keimah le keimah damdama ka na saksakte maw. Lai zong ka sak nop bel tam ngawp in, a hiang tuni bel na khat ka saksak ngei sa mah, i theihtheih sa mah hi in, phatna la khat Topa tungah lungdam maw taw, tua la khat hong sa nuam ing. Kei tungah damna hong pian aw hong pia kik Topa in minthanna le ukzawhna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Zani bel khek mun in ah la tua teng deih veng in ka cih le hong hihsak in, a hiang in ah tuzan ciang in ah ka lungsim hong kilaih kik leuleu in ah, bang khat lo ka hih ciang in ah, Topa a thumanna, kei tungah hong thuman taktak Pasian ahihna le kei le hong piaksa tate, makte, tute tungah a thuman a citak Pasian i biak khak manin ah lungdam mahmah ing in, tua phatna la sa ning. Siam bel siam mahmah lo in ah, siam lo a hiang Topa min a phatphat nuam hi bek hi ing cih maw, tua hong theisak nuam ing e. Na thumanna lian hi ka Pa Pasian aw, kihei kikhel na limna nei kei hi. Nangma hehpihna kikhel in bei ngei lo, tanglai bangmah na hi tawntung ding hi. Na thumanna lian hi, na thumanna lian hi. Zingsang simin hehpihna thak ka mu. Ka sapna teng na khut in hong nguan tawntung. Na thumanna lian hi Topa kei tung. Ni kha le aksite ngeina bang ciatin, khua kha le tuk hunte phalbi nipi. Ngeina bang zui a hun hun a piangte in, na thuman hehpih itna hong lak hi. Na thumanna lian hi, na thumanna lian hi. Zingsang simin hehpihna thak ka mu. Ka sapna teng na khut in hong nguan tawntung. Na thumanna lian hi Topa kei tung. Mawhna maisakna le a kip lungnopna, nong ompih lungdamna lam nong hilhna, a nisim nong kepna mailam lungmuanna, a pha tampite zong nangma thupha. Na thumanna lian hi, na thumanna lian hi. Zingsang simin hehpihna thak ka mu. Ka sapna teng na khut in hong nguan tawntung. Na thumanna lian hi Topa kei tung. Topa in minthanna le ukzawhna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. Hello. Sumpi donna nei ni maw? Sumpi dong dinga kisehte a mailamah nong pai nading Jesu min tawh sam ing ei leh. Hua mun sang pai, mun sang. I khut sungah i tawi sumpi le sawm a khatte apna nei ni. Itna sangpen tawh kidim a ka nuntakna uh hong cing hong kem kong biak uh Topa Pasian. Topa Pasian, kal khat sung tawntung sepna bawlnate ah nong cing nong kem a, sepna bawlna, sangkahna, i nopnate ahi zongin ah Topa, ka hihna ciatciat uh ah Topa, nangman thupha nong pia a, cidamtakin ah Topa na phuhsa pawlpi tuni-in ah Topa, na biakinn siangtho sungah Topa nangmah phatkhawm thei dingin ah nuntakna hun Topa nong kop lai man na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, tuni-in ah Topa ka pumpi uh bek hi lo Topa, nangma ding kong khenkhiat uh. Pa Pasian aw, sum le paite Topa nangma ding kong luikhia uh hi. Pa Pasian, nong piaksa i sum le paite, Pa Pasian, sawm a khatte ahi zongin, cikpiaknate ahi zongin, Topa Pasian aw, kizat a kizekna Topa nangman, aw kha mangthang, Topa mangthang nangma kiang tun zo Topa hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, bek tham loin hong piakhia na tate nuntakna sungah Topa, a zah tampi na thukikna nangmah hong hi ngiat ta in. Aw Topa, na tate nuntakna sungah, Topa Pasian, innkuan sungah, mimal sungah, Pa Pasian aw, um sung beel sungah, sumbawmte sungah a zah tampi na thukikna Kha Siangtho na tate nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni-in ah kong piak uh sum le paite, Kha Siangtho Topa na tate nuntakna sungah thukikna nangmah le Topa hong piakhia na tate nuntakna sungah, aw a thakin ah nangmah ompihna nong ngahsak nading le tuni-in ah hih sum le paite a kizat a kizaknate khempeuh ah Kha Siangtho in ah nong tonpih ngiat ding deih in Jesu min khat bek suangin ah thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hello, i dam kip tek hiam? Tuni-in kikhawm mimal kip khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in ZCC Media panin thusaksak ding teng hong gen ning. Tuni-in eite kiangah hong zin hi Evan Nangno, FEMC pan le a pawlte tungah lungdam mahmah hi. Tuni Pa Sawn Pate innkuan in inn thak lungdam kohna in pawlpi bup khempeuh nitak a hong vak ding ahih manin, kikhop man ciangin amau inn ah lungdam ko biakpiakna nitak nai 6 ah kinei ding hi. Address pen hih tangah kimu thei ding hi. Mai Nipi ni Pa Khen Khup le Nu Sawm Dumte nupa in US gam misual lungdam kohna in pawlpi bup a nong vak ding uh hi. Tuni thuzaksak ding ZCC Media pan tua teng hi. Topa in kikhawm kim mimal khat ciat tungah thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam, bye bye. Hello, hello, hello. Dam tek hia? Den ciangin ah, den a media teng zaksak mah bangin ah, nitak an kuang um khawm zia ding hang a, kuamah an ne lo in ciah lo in ah, tua ciang, Pa Paute inn ah zong a hi thei bang in thunget, buap ciat ni cih zong tua zong ngen beh nuam lai ing ei. Today I would like to introduce to our special guest from the Global Community Church, which is led by Pastor Daniel Kim. So would you please stand up and give your short introduction to our congregation? So please. Thank you. Hi, my name is Linda, and this is Judy, Max, and Tina. We are from Global Community Church. We are actually some of the leaders there, but also our college group as well is here. We just wanted to come and join your worship this morning, and it has been such a blessing being here so far. We also wanted to share a little bit about our summer missional internship for the young adults that are here and college students. It is starting in May, the end of May, to the beginning of July. So if you're interested, please talk to me or talk to Pastor, and then he can get us connected. So, yeah. Do you guys wanna? Okay. All right. Thank you so much for having us. All right, thank you, Linda. We would like to give you special gift from our church, and that is the songbook and special ball pen you may keep. You may keep and you may use for remembrance of us. All right, thank you. God bless you. Thank you for coming and joining our worship service with us today. Thank you. Khai le, tuni-in ah Topa'n state tuamtuam panin ah maw, lengna pawlkhat a hong puak ahih man lungdam mahmah hang. Masa in ah, kua teng tung masa, kua teng tung nunung cih tel lo kai ciang maw. Happy na tawh a ban takin hong ding un ah, ya, Baby Jesus Group ten ah maikhuat hong pia in cin ah maw, hong puak in cin ah, kimeisetna, maitang pulakna no i hoihsak bangbang gen bo maw. I zin mangpite a tawpna gensak ding maw. Special. Mundang padang tungte, hong zinte, nana. Hong kimeiset bo, hong kipulak bo. Kei ka min Mung Tung maw. In, Pa Khup Suan Thang, ko Thalsa pan mate. Pute kiangah thupha dawng a pai maw. Ka lai sa. Tuni zingsang 11 a tung maw. Ina, ka u Cin Lian mate. Kei min pen Cing Niang hi na, hi ka brother maw. Ka unau pa hi taktak a, ka pute, ya, ka punote zong mu ngei nai lo. Ma a suah khit zawh kum 10 bang hi khin ta, khatvei zong mu ngei mahmah nai lo, ciang a ka pute kiangah thupha dong kawm le amau tawh kimuhna maw, fellowship neihna hi taktak a pai hi, lungdam. Lungdam ei, nong kikhop thei maw, nong zin uh. Pa Thang tate na hi maw, ko tak in maw. Pa Joseph Pau i a sanggamnu tate maw. Lungdam a ngei le, a nungah khualtawng, khualtawng. Yeah. Hong ding bo, hong kimei, hong kipulak bo. Hong nungtun pawlkhat om neu ciang ua ki pan man kei na, ding un a. Na min uh le na omna uh, kam khat kam nih hong kipulak bo. Amaute, ka inn lah sanggamte maw, ka tanaute na, Siapan thei in teh, Sia Ngo Bia mi nau a neu pen hi. Amau maw. Oh. Hi teng a ta. Hi lian e, hi lian e. Amau Michigan pan hong pai hi, ko lungdampihna in thunget hong sim a hong pai. Ina, amaute pa ta hi, ci hong ngen nge. Ei, lungdam mahmah ei, Topa'n thakin thupha hong pia hen o. Michigan State. A dang om lai ven taw, a dang om lai hiam? Om nawn lo maw? Ai ve, lungdam ei leh. Kei kong zaksak pak ding tua tek hi inteh. Oi. Zin mangte mangngilh diktak. Event Nangno maw, Sia Nangno. Sia Nangno le a pawl teng ding dih vo, ding dih vo. Lungdam mahmah ngei, Sia Nangno le a pawlte. Galkap khuan ciah teng zong ding lai dih vo. Galkap khuan ciahte zong maw. Hih sungah Pa Pau hi na, Nashville a ka innkuan uh a ka zin lai uh a mah, home cell ah Lai Siangtho tang, amahte cipanna hong gen ziahziah hi na, a lamdang Pasian in a nuntakna hong heisak maw, a nuntakna hong khelsak Pa Pau. Lungdam mahmah ngei. Tua ciang Lian Lian, Lian Lian pen amah sanggam Khalkhate hi na, Dallas pan maw. Lianlian, a tu ya ra wan ta ba le. Tua lo dang om nawn kei maw daw. Tua lo ZCC Columbus galkap khuan ciah teng thum hi ei ci maw. Ina tuni Pa Dong Mung bang hun pia hi leng bel hun man dong bang a gen khop bak om bak hi na maw. Zantak hong gen khin a ciang tua teng sim mai ni na. Amau zong honeymoon khawng pai ding khawng kikumkum la kilawm in a maw. Bangmah lungdam a ngei Topa na. Hih bang cidam takin a hong kimukhawmsak kik in a, galkap khuan hong ciahsak thei ahih man lungdam ang. Topan mabante hong tonpih to lai ta hen. Tuni in a Sia Nang No makaihna tawh hih bangin a, zantak a zong tuni zong hun limcing zang khawm ahih man Topan Sia Nang No gam le minam a ding zatsak semsem ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa khatvei khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah dih dih. Hei, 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 hei. Halleluiah. Amen. Tuni in ah hoih nang le kei Topa in ah a biakbuk siangtho sungah hong kikhawmsak i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Tuni in kikhawm nuam mahmah ta leh a kikhawm thei lo mi tampi kawmkal ah nang le kei Topa in a biakbuk hong zuansak ahih manin Topa tungah i lungdam giat hi. Halleluiah. Tua a vanglian Pasian khatvei khutbetna tawh pahtawi ziahziah na lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tuni in ah i lasak ding pen bang hiam cih leh ei tungah hoih giat hi. Amen. Amen. Ei a ding zong hong thak pian in ahi zongin ah Topa min phatkhawm ziahziah dih hi hang. Halleluiah. Nisuahna pana nitumna dongah i Topa hoih. Amen. Amen. Mong nei lo itna tawh hong it Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna pia ziahziah ni ei Topa. Ka laisai phat ziahziah ni ei. Halleluiah. Hey! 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 Nisuahna pan! Nisuahna pan nitumna mun dongin Topa hong phat ni. A piangna khempeuh tungah na hoih hi Topa hong phat ni. Tun kei lau ding om nawn lo hi. Nong itna, nong itna nong lei zo ka nunna pumpi nang kong pia hi. Kei tungah nang na hoih hi. Ka hih bangbangin nang hong phat hi. Ka khinna sahna manpha zaw. Ka hih bangbangin nang hong phat hi. Good morning. Hey! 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 Nisuahna pan! Nisuahna pan nitumna a mun dongin Topa hong phat ni. A piangna khempeuh, a piangna khempeuh tungah na hoih hi Topa hong phat ni. Tun kei lau ding om nawn lo hi. Nong itna, nong itna nong lei zo ka nunna pumpi nang kong pia hi. Kei tungah nang na hoih hi. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Amen. Khinna sahna manpha zaw. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Kei tungah nang na hoih hi. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Ka khinna sahna manpha zaw. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Hey! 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 Nuam uh Jesu! Hey! Jesu! Nuam uh Jesu! Nang na thuman hi. Nuam uh Jesu! Na itna kim tawntung hi. Nuam uh Jesu! Nang na thuman hi. Nuam uh Jesu! Na itna kim tawntung hi. Nuam uh Jesu! Nang na thuman hi. Nuam uh Jesu! Na itna kim tawntung hi. Yun ba tak a lam ni, halleluiah. Manglam a lam nuamte lam ding. Amen. Amen. Pawllam a lam nuamte lam ding. Hey, we are ready. Ready ta maw? Hey. Ut bek ziahziah ding. One, two, three. Kei tungah nang na hoih hi. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Ka khinna sahna manpha zaw. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Kei tungah nang na hoih hi. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Khinna sahna manpha zaw. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Kei tungah nang na hoih hi. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Amen. Khinna sahna manpha zaw. Ka hih bangbangin nang hong phat ni. Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Sanggam u le naute, tuni-in ah Topa nang le kei a dingin ah hong si ahih manin ah gupkhiatna thu a sang nai lote tu laitakin ah kong kihong lai hi. Amen. Amen. Kong kihong lai hi. Tu-in ah i vekpi-in ah i lungsim khempeuh Topa kiangah ap a, hih la Topa phatna la sakhawm lai ding hi hang. Tuni-in ah deidan a nei het lo Pasian ahih manin ah, tuni-in thanemte a dingin thahatna hong hi kiat ta hen. Lungneu mite a dingin lungnopna hong hi ta hen. Amen. Suakta lote a dingin suahtakna hong hi ta hen. Amen. Nang le kei hong it mahmah Topa hi. Na hoihnate lungngaingai kei in. A beisa hunte ngaihsunsun kei in. Topa in hong zawhsak khinsa hi. Kongpi kihongsa in om hi. Halleluiah. Ei i lut ziau ding tua bek hi. Na up ziau ding tua bek hi. Hih la tawh Topa min phatna nei khawm ding hi. Kongpi kihonsa in om a, a sung panin a vangpi singlamteh pan hong tankhia a, Topa itna hong hlah hi. Hih sangpi zo diam tua kongpi kei a ding na hong san om maw? Kei bang takpi keimah hong kihon maw? Hotkhiatna zong mite khempeuh tua kongpi hon san om hi. A hau a zong a lian, a hau a zong om kei a, kua ci lo lut thei. Amen. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a ding a hon san om maw? Keimah takpi keimah hong kihon maw? Hehpihna kong, hehpihna kong kihon lai-in nang zong lau ken, gelh inla, hehpihna lukhu na ngahna in singlamteh na sang ding ta. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a ding a hon san om maw? Keimah takpi keimah hong kihon maw? Leitungah, leitungah hong piak singlamteh si gun gal a i kha hi. Lungna lukhu hong piak takteh amah i it zawsem hi. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a ding a hon san om maw? Keimah takpi keimah hong kihon maw? Ute naute, i vekin ah Topa tungah thu ngen khawm ziahziah ni. I u i nau, i sanggam, i phawkte Topa tungah thungetna neisak ziahziah ding. Oh, hih gupkhiatna thute Topa in ei a dingin ah kong honsak lai-in ah a manlangin ah i zuat theih nadingin ah, oh, i vekin ah Topa tungah thu ngen khawm ci. Oh, halleluiah, ba ba ba. Oh, ra ba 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 ba, sa la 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 la, halleluiah. Oh, Topa tuni-in ah, oh, nangma thute a za nai lo ahi zongin, a don nuam nai lote nangma dotna hong piaksak aw. Oh, ra ba ba ba. Oh, ri ra ra ra, halleluiah, halleluiah. Oh, ra ba ba ba, sha la la. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Topa nangma hoihnate hong musak aw Topa, tu le tate ahi zongin ah Topa, ka lawm in ka lawm ka gualte nangman thupha hong piaksak aw. Oh, hey, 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 halleluiah. Ra, ra, ra. Shalama ma ma ma, halleluiah. Ra, ra, di, di, di. Kha Siangtho aw, nangmah kong sam uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong muang uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah lo in ah kote bangmah hi thei kiat kei ung ei Topa. Oh, ra ba ba ba, halleluiah. Oh, halleluiah. Praise the Lord, Topa. Nangmah hoihnate bek mah pulaklak leng nuamsa ung ei Topa. Nangmah late mah sasa leng nuamsa ung ei Topa. Mimal kim Topa na hoihna tawh hong tuam kiat aw. Hi, halleluiah. Oh, hi takpi zo, hiam tua kongpi, kei a ding a hon san om maw, keimah takpi, keimah hong kihon maw, hi takpi zo, hiam tua kongpi, kei a ding a hon san om maw, keimah. Nang le kei a ding Topa in hong sepsak ei. Takpi. Oh, halleluiah. Keimah hong kihon maw. Topa nong sepsak ta sate hangin lungdam ung. Nong hihsak sate hangin nuam giat ung. Suakta lote suahtakna hong pia na hih manin lungdam giat ung. Hun le vai nong zawhpih manin nuam ung. Ka hun nei lai khempeuh Jesu na khut sungah hong ki-ap kei uh, a nungta vanglianpa Pasian. Khut beng siasia ni. Halleluiah. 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 Hun pha le damna hong pia biak Pasian minthanna ngah ta hen. Khai le guai, Pasian hoihna pulak khawm dia. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Thumvei i ci khawm dia, khat, nih, thum. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Amen. A hunhun in ah Topa'n a tate hong kimukhawmsak in ah, tuni, tutung pen den a siapa cihtakin ah galkap khuanciahte hong puak phei in ah, Topa'n ah eiteng khatvei hong kimusak kik. In ah kong ciah lam bang uh nunnuampa mawtaw ka hawlsak vua leh, hat hi, hat hi cih bel maw. Amah hi lamah suai a tam pian ahih cianga Pasian inah a tate thupha hong pia ei. Inah guai tuni inah ken Pasian kammal simkhop dinga i lungngaih dinga kong teel Amos a lian 9 a neu 11, mun nih simkhawm ni aw. Amos a lian 9 a neu 11. Khat, nih, thum, a ngaih mahmah in sim ni. Tua ni ciangin inn tawh kibangin a siasa David innkuan keimah in ka puahkik dinga, a vangte hu-in a siate ka puahkik dinga, nidanga a ngei lui mah uh ka bangsak kik ding hi. Mun khat simkhawm lai ni aw. Sawltakte a lian 15 a neu 16 paninah 18. Khat, nih, thum. Keima mi ahi dingin ka sapsa Gentile mite le midangte khempeuh in Topa a zon theih nadingun a nung ciangin ka hong pai kik ding a, a kisiasa David ukna gam ka puahkik ding hi. A siasa a ngei bangsak kik in ka damsak kik ding hi, a ci hi. Pasian kammal a simkhia muk le kam Topan thupha hong piaksak ta hen. A siasa David biakbuk လယ်လျက်ရှိသော ဒါဝိဒ်တဲကို ထိုကာလ၌ ငါဆောက်တည်ပြန်မည် ci. A siasa David biakbuk ka lam pha dinga ka puah pha ding hi ci. A vannate hubitin a khannate limtakin ka puah ding hi ci. Ute naute, David cih kammal Lai Siangtho sungah 1032 vei om hi. David a khiatna innah ချစ်အပ်သောသူ, ithuai, a mi ithuai cihna hi a, tuni in David in na kila kenla nang in na kila in. Amen. Nang pen Pasian muhna ah a ithuai hi teh. Amen. Mite muhna ah ithuai lo na hih hangin ah Pasian muhna ah nang pen Pasian in ah it cihtakin hong it ahih manin ah, a siasa biakbuk cih ciangin ah Korin masa a lian 3 a neu 16 sungah, note in Pasian Kha Siangtho tenna biakinn na hi uh hi ci. Hun khat lai-in ah David innkuan sia e. Bathsheba hong mawhpih tak ciangin ah David innkuan sungah a banbanin ah siatna hong tung ngelhngelh hi. A tapa u pen Amnon in ah a tanu ahi Tamar hong mawhpih hi. A tapa Absalom in ah a pa kumpi tokhom hong suan in ah a pa hong galtai hi. Absalom in ah a tapa u pen Amnon hong that hi. Siatna a banbanin ah tua bangin ah hong tung a, David inn pen hun khat lai-in ah sia hi, ahi zongin ah Pasian lungtang a tuak David. Halleluiah. David pen sia paisuak lo hi ei, ute naute. Tuni in na inn sung hong kisia kha mah ding hi. A kisiat hun a om hangin Topan puahphat hun hong nei ding hi. Na inn sung a zin hun hong om hangin ah Pasian in ah na inn sung puahphat hun hong nei ding hi. Johan a lian 10 a neu 10 ah, gutate in gu ding, that ding le susia ding in hong pai ahi hi ci. Gutate tavuan amau i nasep in bang a hiam cih leh gu ding hong guksak ding hi. Nihna ah hong thahsak ding hi, hong suksiatsak ding hi. Ahi zong Pasian nasep in puahphat hi. Amen. Pasian nasep in puahpha hi, puahpha pa hi i biak Pasian. Halleluiah. Tuni in note mai-ah hong ding pa maw, hun khat lai-a a kisia gawp pa hi ve. Bangteng hong suksiatsak, a cidamna khawng zong suksiatsak e. A innsung khawng zong suksiatsak e. A zi tawh kikal zong suksiatsak e. A tate tawh kikal zong suksiatsak hi. A hiang tuate Topan maw damdama ong puah, ong puah pha in tun a hoih mahmah biakbuk ong suah hi. Halleluiah. Tunin Pasian puahphat zawh loh na khat beek om lo hi, ute naute. Johan a lian 8 a neu 44 sungah, note na pa uh dawimangpa hi ci e. Amah in a cil a kipanin ah mi thatpa hi hi ci. I pa masa pen mi thatpa. Tua ahih manin ah dawimangpa nasep in ah ong suksiatsak hi napi in, a hiang Pasian nasep in ah ong puahpha. Ui le keel pen khanglui paunak ah a kilem het lo ahi ve. Ui le keel a a kilem lote pen kigenteh e. Ui le keel selfie kila khawm ci bang om hia? Zawhngeu le zusa vacation pai khawm ci zong om lo ve mate. Bang hiam cih leh amau a cil a kipan a kilem lo ganhingte hi. Tua ahih manin ah Pasian nasep le dawimangpa nasep pen a kibang thei ngei het lo. Ahih manin ah dawimangpa in ah i hihna, i kilemna, tua khempeuh ong guksak. Khatna ah bang ong guksak? Khatna ah bang ong guksak hiam cih leh i pil nading khawng ong guksak hi ei guai. I pil nading khawng ong guksak. Amah zan nitakin zong gen ning in, na in hun nei e. Pilna zon hun khawng nei ei ve. A lai thei lote zong Topan zang thei lel ci kei vo maw? Na pilna khawng a hun om e. Pasian in ah ngabengpa Peter zong zang mah ei. Khatvei a thugenin mi 3000 piangthak ei, nihvei crusade ah 5000 piangthak ei, a nihvei kigawmin 8000 bang kikhel ei. Paulu a pen tua bang hi lo, Paulu a pen a malmal a aman khamangthang man. Hi napi in a mat sunsun aman limtakin ah pattah ahih manin ah Paulu mi pattahte pen bel kizang thei pahpah e. Tua ahih manin ah bangmah thei lote zong Pasian in zang thei hi napi in pilna tawh a kopte maw muibun zaw deuh e. Amen. Ute naute, a diakdiakin ah khangnote tuni-in a hun om lai-in pilna khawng zonhuai mahmah hi. Pilna i zon hun laitakin ah dawimangpan hong guksak ahih manin ah pilna kitanlawh hi. I hun hoih teng hong guksak hi. Ko neu lai khawngah kei bang sang ka kah nop nawn lohna pen bang hang hiam cih leh, ka ute gualte khat tan 10 a on cianga sak lama sum thalawh a pai ahih cianga tua ka muh takteh kei zong sang kah kah leng ni khat ni tak ciangin ah sum mah thalawh veve ning ci-in ah tua teng tawh sang khawl in ah, tua dan ciangah a tung kai ve. Maw, tua ahih manin ah i hun hoihte dawimangpan hong guksak thei e. Nihna ah bang hong guksak a hiam cih leh, Korin nihna a lian 5 a neu 13 sungah, mihai ka hih uh leh zong Pasian minthan nading hi a, mipil ka hih uh leh zong note phattuam nading mah hi veve hi ci. Paulu in ah hih lai a at takteh amah pen mihai bangah a kigen hang hai het lo hi. Judah laisiam tua hun laitakin ah Judahte sungah Lai Siangtho a siam mahmah Gamaliel a kici pa kiangah kum 14 bang Pasian kammal a sinpa ahi ve. Amah bang hangin ah mite thong sungah khum a, bang hangin ah mite hih zah a that a hiam cih takteh aman Pasian adingah a sem lua. Judah ngeina kemcip nuam lua ahih manin ah Pasian adingah gilopa Pasian in a zat takteh ama adingin lampi man tawnsak hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian adingin ah a kalsuan ngam mite Topan maw guaksuaksak het lo ve. Pasian a dingin a kalsuan ngam mite Topan guaksuaksak het lo. Nihna ah i damna hong guksak. I damna hong guksak. Zu hong tam luat takteh i sin hong thih ta, i tuap hong thih ta e. Kei bang hun khat lai-a ka sin le ka tuap a na ahi ve. Zu tam lua ta ahih manin ah ka sin le ka tuap a na hi ta. Tawmkhat pangka kipei le ka naptui ziahziah e. Thungkaw neu khat pua in tua tengah zatang a dim a pua, zingsang lam zatang bakin nitak lam a zum ah thunsuk kik zel. Sanggampa Mun Sang in a lai-at khat maw, zu dawndawnte teek sih lo ci se. Hi peuhmah zu dawndawnte maw, a teek sih ma uh, amau si in khangno lai-a si uh e. Zu dawndawnte teek sih lo takpi mate. Bawlung sui lai-ah Mun Sang zong bawlung sui-ah vak kihel in ah, Thangtawng in ah, na mi en ve, na mi cing ve a cih leh, aman kei hong cin ding ahi ve ci. Khatvei Tulsa kimu seisai in, "E lawm, nang sia na suak ta maw?" ci se. Pidawta pa ang dan, "Ngi cat lel vaw," ka ci ven. Maw, a sem ngamte, a kikhel ngamte, a nusia ngamte hi cat lel e. Kai lo hi ve aw. Nang zong na kikhel nop a, na nutsiat ngam nak leh Topa'n hong lamto cat lel ding e. I damna hong guksak. Zu pen maw a vot hi lo, sa peuhmah hi ei. Zu pen sa peuhmah. Bang hiam cih leh, tua zu tawh kisai tentan hong pia bel hi sam keng in maw. Tua zu khauhte pawl bang deihtak, tua bawngsa moi bang sat nen in zu buak suk leng kang henhen e. Tua zah a a khauh pen en dawn suk e, i sin a ngek mahmah hi ven. Tua sin in thuak zo mawk ding maw maw to. Kang henhen ding ahi ve. Tua pen en a tui hel lo ah a dawn zo khong kidem zaw mah lai. Tua ahih manin ah, zu pen amah a sa nam hi in ah, mei tawh a kibang liang e. Mei tawh a kibang liang hi in ah, tua zu i thunsuk tak ciangin ah i cidamna teng dawimangpa'n ah zu zangah hong guksak. I sianthona hong guksak. I cidamna hong guksak. Tuni-in khangno numeite aw, na it mahmah zangin na siangthona zong dawimangpa'n hong guksak thei hi. Nang pen citak taka mi mai, Pasian mai, siate mai, khuapihte mai-ah citak taka pasal nei dinga Pasian deihna ahi ve. Ahi zongin ah, dawimangpa'n na it mahmah zanga na hong sem thei e. Dawimangpa'n maw na a sep takteh i deih ahih kei leh i lunggulh lopi tawh na sem lo. Tangvalte bang, pite kum 70 khat in ah, "Bawi aw, hun na ngah hiam?" ci leh en lo ding e. Bang hang? Amah teek hi ven mate. I lunggulh mah tawh na hong sem hi ei. Zu duhte zu mah zanga na sem e. Khamtheih guihtheih zangte a khamtheih guihtheih mah. Tun gentehna in hih TV bang Samsung bang ahih leh, a remote pen Samsung mah tawh i mek kei leh kihong thei lo ahi ve. Sony khawng tawh deihtakin i pata khawngin i mek huan zongah a suak thei ngei ding hi lo. Bang hang? A hua tengah a om sensa le hih remote sungah a om sensa kibang ahih manin ah kizom e. Nang sungah cihtak lohna, Gentehna in ah, zu duhna a om a leh dawimangpa'n tua mah tawh a omna pan a hong ci mek ziau ve. Ahi zong ze-etna a om hangin ah Topa'n i paikhiat nading lampi hong gelsak. Korin masa a lian 10 a neu 13 ah ထွတ်မြောက်သောလမ်းကိုလည်း စီရင်ပြုပြင်တော်မူလိမ့်မည် ci. I taikhiat nading lampi hong gelsak hi. Joseph Potiphar zi in ah kai in ah a puan panin ah kai hi. A puan pan kai ahih manin puan kisuahkhia thei. Khut panin kai leh zong piangpiang kha thei na ve maw? Bang hang hiam cih leh khut panin len lo ahih manin a puan pan len ahih manin a puan suahkha in ah Joseph tai hi. Lawmte khat in a gen takteh, ei khawng hi lehang tua a puan suahsak pen pha ding hi hang ci e. Joseph in pha lo, tua a puan nusia in amah tai hi. Ute naute, tuni-in ze-etna khat peuhpeuh hong tun tak ciangin ah Pasian in ah i hih nuam kei peuh lehang maw, i paikhiat nading lampi hong gelsak hi ei. A zuhai hong leng vauvau a i kamah hong kibung kei. Kong bung kik dia hong ci zong hi sam lo mate. Eimah in i va lak hi a, eimah in i kamah i but hi sam hi ven. Tua hi leh i kamah a tun loh nading exercise gym pai a kul hia? Kul sam lo mate. Tua ahih manin ah i lungsim i khentatna thupi mahmah hi sanggam. Paunak a lian 4 a neu 23 ah နှလုံးသည် အသစ်သည် အချည်အမြစ်ဖြစ်သောကြောင့် သင်၏နှလုံးကို အထူးသဖြင့် စောင့်ရှောက်လော့ ci. Na lungtang na neih lian pen bangin ah kem in ci. Tua ahih manin ah khentat theihna pen, teel theihna pen Pasian in Eden huan a kipan nang le kei tungah hong koih hi. Ne ding maw, ne lo ding, dawn ding maw, dawn lo ding, nang sungah a om e tua pen. Thuhilhsia sungah na mai-ah nuntakna le sihna hong koihsak hi. Tuni-in i teel ding, i teel ding om den. I pianthak khit tak ciangin zong, i pianthak khit tak ciangin zong, ci le sa deihna pen a si hi lo. I sungah Kha Siangtho deihna le ci le sa deihna pen omkhawm den napi-in ahi hang, nang tua tengah galdo ding, khentat ding om den e. Na sungah a om den bang hang? Thuciam Lui sungah Rebekah gil sungah nau peng nih a koihsak mah bangin, thu um mite sungah zong Kha Siangtho deihna le ci le sa deihna hong koihsak hi. Ahi zong Pasian in ah Rebekah kiangah a u zaw in a nau zaw na sem ding hi ci. A u zaw in a nau zaw na sem ding cih tak ciangin ah, tun kei bang ka pianthak zawh kum 10 val ci ni ei. Ahi hang ka kum pen kum 45 tungsiah, a tungsiah hong gen kei ning. Ka ci le ka sa pen, ka kum pen u zaw hi. Kum 10 mi le kum 40 mi kibuan le kuan a zo tam? Kum 40 mi in zo ding ahi ve. Ahi zongin ah bangci zawh loh ding ahi hiam cih leh, ka kha mi ahi an Pasian, an ahi Pasian kammal tampi tak ka piak takteh, ka kha i deihna bangin ah ka ci le ka sa in zui lengleng hi. Tutung Columbus va pai o maw. Ka kha in geel in ka ci le ka sa in zui. Amen. Tua ahih manin na pianthak khit ciang Pasian kammal ahi a, an na nek, na nek a tam a le na nek a tam tawh kizui in ah na kha hong thahat ding a, tua in na pumpi hong uk ding a. Amen. Ei, tun thu ngen ta o. Tun na Pasian sam ta o. Tun Lai Siangtho sim ve ci-in na kha in na ci le na sa pen hong sawl dingin ah hong uk ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, i siangthona hong guksak hi. Tua ciangin ah i innkuan hong suksiatsak. Na innkuan hong suksiatsak. Khat veivei maw guai, i Pasian nasemte khawng sangin ah a ziatamate zite khawng etteh tak zaw hi. Bang hang hiam cih leh khat pa bang a, amah zu a kham ciang a kitom den ahih ciang a zi pen ready sa om den e. Ka lawmpa tuni a namsai nong ciah leh hong kitom ngelngel ding ahih teh ci-in amah pen lungduai sa a na om den ahih ciangah ama dingah lungduai kisin kul nawn lo. Khat veivei i pawlpi khawngah a ziatamate zite khawng tentan kipiasak leng. Zu ngawl zo keng ci kei in. Zu ngawl zo keng ci kei in. Pasian sep theih lohna khat beek om lo hi. Sahang i khut tawh man zo kei ni, thau tawh man zo ni. Ei hanciamna tawh phiat zo kei ni, Kha Siangtho in hong huh peuh leh phiat zo ni. Ka sih dongin hih khamtheih pen ka zat suak ding hi ta mai inteh ci-a ka song phiatchiat. Cih song phiatchiat liang. A hoih lo lam tel lua e. Zong ning lua, lua mahmah ta. Khat veivei kiciam zel, ka kamah ka dawn laitak mah leh, ka tep laitak mah leh, ka khutin number 4 a tep laitak mah leh Satan ning ci-in ah bangzah vei ka kiciam tam. A hoih lo lam thei lua, kalmel bang kahto zel, kalmel bang kahto zel, an va tang, an va ngawl, ni thum bang sawt, sung paisa ciah. Inn tung in ah tua bang tata cianga, nitak lam khawng, a hun hong tun cianga kikhuadak zel in ah inn mai khawng ki-en in ah tua dan tata cianga dawimangpa sathau nilhte ci dia. Hong vak dangdang thei uh e. Lawm, om ei, om ei, mate. A tua teng tawh kipuksuk zel e, ute naute. Ei hanciamna tawh maw i inn khawng a kiphiat zo lo hi ei. Bang hang, na inn sungah nang kumpi hi ve cin. Na inn sungah nang a lian pen na hih ciang nang thuneihna ah nang phiat zo lo ding. Tua manin ah i nuntakna ah zong thunei khat hong om takteh, thunei khat hong om takteh tua in hong uk tak cianga, tua thunei hong ukpa na neih tak ciangin ah nang pen Pasian ta hi teh. Zan nitakin Pasian gam tawh kisai gen ing, ute naute. Pasian gam i cih pen Luka a lian 17 a neu 21 ah, ဟူအရပ်၌ ကြည့်လော့၊ ဒီအရပ်၌ ကြည့်လော့ဟု ပြောစရာ ခွင့်မရှိ။ ဘုရားသခင်၏ နိုင်ငံတော်သည် သင်တို့၏ အထဲ၌ တည်တော်မူ၏။ Pasian gam in note sungah om hi ci e. Tua hi leh Pasian gam a neite a bangcite, Pasian ukte e. Na nuntakna ah maw Pasian ukna na neih nai kei a leh, na nuntakna ah maw, nang no aw, hihte nang dawn ding hi kei. Nang pen man tawh kileisa na hi aw, hihte nang zat ding hi nawn kei ci-a na lungsim tawng panin hong gen khat a om nai kei a leh nang pen Pasian ta hi nai lo hi teh. Rom a lian 8 a neu 14 sungah Pasian Kha Siangtho makaih mite Pasian tate hi ci. Halleluiah. Tuni-in hong makaih, hong makaih khat a om nai kei a leh kingaihsun pha in sanggam. Kingaihsun pha in. David biakbuk. Biakinn zong hi lo hi ei, David biakbuk. Bang hiam cih leh, Paikhiatna a lian 25 a neu 8 sungah Pasian in ah a mite lakah om nuam ahih manin ah biakbuk bawlsak hi. Mosi tungtawn in ah, Mosi tungtawn in ah biakbuk hong bawlsak in ah, a sauna tua tan, a sanna tua tan, tua bang tua bangin bawl ding hi teh ci-in ah ticiah takin ah hong gen hi. Ahi zongin amau khualzin lai ahih manin ah a ti ta ciah in ah kilam thei lo hi. Kanaan gam sung hong lut uh tak ciangin Shiloh a kici khuapi khat hong tungin ah tua tengah biakbuk a ti ta ciah in ah hong lam thei hi. Mosi lam biakbuk pen ticiah takin a kilam biakbuk hi. Solomon in biakbuk lam kik hi. Singhoihte le kham le suang manpha tawh limtakin ah hong lam hi. Ahi zongin ah kideidanna om hi. Hih tengah Judah mite, hih tengah Israel mite, hih tengah Gentile mite hih lam pan lut thei ding ci-in ah hoih mahmah napi-in ahi zongin ah kideidanna om hi. David in ah biakbuk bang hong ci lam? Zan nitakin zong themkhat gen khin ing. Thukham singkuang Saul hun tak ciangin ah Filistia gam sung hong tungin ah a tuntunna bawng lengpi tawh kipaisak ahih manin a tuntunna ah Dagon pasiante, Baal pasiante, a tuntunna ah siatna hong tungin ah a pasiante uh kipukin ah a ngawng kitanin, a khut kitanin tua bangin ah hong om hi. Tua takteh hih thukham singkuang pen Israel gamah khah kik ni ci-in ah bawngpi lengkai tawh hong paisak uh hi. Aminadab a kici pa in ah kum 20 hong om hi. Aminadab in ah tua thukham singkuang pen thupi ngaihsut lo uh hi. Kum 20 tak om hi, ute naute. David in kumpi hong sep tak ciangin Pasian tenna thukham singkuang koi ah om hiam ci-in ah hong kan takteh Aminadab inn panin ah hong la kha hi. Bawng lengkai mah tawh hong ten in ah hong paipih in ah Nakho a kici pa i lo lai hong tun takteh tua thukham singkuang pen lengah hong kipuk dektakin hong soih tak ciangin Uzzah in ah lunghimawh in a khut a van a le Pasian heh in Uzzah thaltuksakin sisak hi. Bang hang? Uzzah Levi mi hi lo. Tuni in nang tawh a kisai lo na sem kei in, sanggam. Siampi ahi lote in siampi na khawng a sep nop tak ciangin ah thaltuk hi. Thuciam Lui sungah Pasian gamtat hi. Pasian in ah sugiapgiap hi. Uzzah kumpipa ama sep loh ding na hong sem. Saul kumpipa ama sep loh ding na hong sem. Ahab in tawngtu hong sem nuam, a inn mai-a Nabat lenggah huan hong deihgawh. Pasian in Ahab nakpi takin ah samsiat hi. A innkuan siasak hi. Tua ahih manin ah hih Uzzah hong sih tak ciangin ah David hong lau ahih manin ah a nget zong ahi lo, Obadiah a kici, Hitti a kici minam sung panin ah Obadiah nang inn ah koih ni ci-in ah zawhthawh thu tawh Obadiah inn ah hong kikoih hi. Obadiah inn hong tun tak ciangin ah Obadiah in ah a tate mihing giat, a tapate giat, tua thukham singkuang mai-ah nai 20 le nai 4 sung Pasian zahtakna tawh biakpiakna hong piasak in ah, Pasian hong phat in ah, tua bangin ah a om takteh kha 3 sung, kha 3 sung bekbek in ah Obadiah le a innkuan, amah tawh a kizom kha mi khempeuh Topa'n a daupaisak e. Kha gam sungah, ute naute, na pianthak zawh a sawt hang Pasian kammal na nek kei a leh maw, kum 20, kum 30 na pha zongin nang pen cikmah hun a picing ngei lo ding hi teh. Aminadab in ah kum 20 thupha ngah lawh lo hi ei. Ahi zongin ah Obadiah in ah kha 3 bekbek a om pen Pasian in tuapa thupha pia. Bang hang? Pasian tawh kizom den, Pasian kammal ne den ahih manin ah Pasian in ah picinna pia hi. Halleluiah. Tua ahih man picinna i cih pen Pasian tawh kizopna tawh kisai hi. Picinna i cih pen Pasian kammal na nekna tawh kisai hi. David in tua panin hong lakkhiat kik takteh, bawng lengah hong pon ngam nawn lo in ah mihing liangko ah hong pua in, ute naute, Pasian tenna thukham singkuang ganhing tungah puak ding hi lo a, mihing in ah, mihing tungah a om nuam, mihing tungah a tuang nuam i biak Pasian hi. A kimu thei bukah a om nuam Pasian hi lo a, mihing sungah hong om nuam Pasian hi. Tua thukham singkuang hong paipih in ah kumpi inn hong tunpih tak ciangin ah David nak lungdam lua mahmah hi. Oh, kei bang lel, kei bang lel pilna nei lo, kei bang lel Bethlehem khuata khat ah a suak, kei bang lel khut sungah hih zah a vanglian Pasian tenna thukham singkuang hong tung ta zen maw ci-in ah i worship makaipa hi khupno Pasian phat bangin hong phat hi. Amen. A lungsim khempeuh tawh Pasian hong phat hi David in. Ute naute, Johan a lian 4 a neu 24 sungah Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in lungsim le thuman thutak tawh a bia ding hi ci. Tua ahih manin ah David in ki-ip om loin ahi, ahi bangin ah Pasian mai-ah hong kiko in Pasian hong phat takteh a kumpi puan a kiat lam a man thei lo ve. Bang hang? Phatna biakpiakna sungah amah zum ngiat lo ahih manin ahi, ahi bangin phat hi. Amen. Halleluiah. Ute naute, a si taidan khawngin phat se kei ni. A pil lopi a pildan gemgam khawngin om se dah ni. Ahi, ahi bangah na omna pen Topan maw, tua David biakbuk puanbuk khat hi lel napi in nuamsa ngaungau, nuamsa ngaungau ei aw. Puanbuk hi, aman a etlawm en lo hi. Pasian in maw, mihingte phatna hong et takteh lungsim taktak tawh a phatte aman mu hi ei. Tua ahih manin ah Pasian in ah tua bangin ah David in Pasian a phat tak ciangin ah Pasian a lungkim lua e. Paden pauh pana, paden pauh pana Mikhal in ah Saul tanu kumpi inn pana a khangkhanu, hun khat lai-a nuam a sanu, khuapi sungah khangkhanu, kumpi inn sungah a kipattahnu. Tua nun, nak zumhuai lua si e maw, kumpi takpi, a kumpi hihna thei lo ahi ta maw ci-in ah na zahpih in na na nuihsan hi. Phatna biakpiakna a nuihsan nu maw Topan cingsak hi. Phatna biakpiakna a maizumpih nu maw Topan cingsak hi. Tuni-in phatna biakpiakna khawngah na mai a zum a, phatna biakpiakna khawngah nuam a sate na zahpih a leh Topan nang hong cingsak ding. Nang tung pan kuamah hong piangthak lo ding, nang tung pan kuamah thupha hong ngah lo ding hi. Tua ahih man kha gam sungah zong kicing thei hi, ute naute. Lungsim takpi tawh a phat ahi David i nuntakna Topan iplah ahih manin ah David i biakbuk pen nopci het lo puanbuk khat lel ahi hangin ah Pasian in ah tua nop a sakna mangngilh ngei lo ve. I neu lai khawnga nop i sak maw kimangngilh ngei lo, tu dong cianga i lawmte khawng tawh kimu leng kigen ngaungau thei e. Tua hun lai-a, i picnic pai lai-a, tua teng, tua nu tun aman hong nusia khin ci leng ci-in ah kigengen nuam, bang hang? Nop i sakna i lungsimah tam den. I lungsim sungah kimangngilh ngei lo. Ute naute, Pasian in zong maw, Solomon biakinn nuamsa ing ci kei, Zerubbabel lam biakinn nuamsa ing ci kei, Mosi biakbuk nuamsa ing ci kei. Ahi zongin nop a sakna bang David biakbuk aman nuamsa hi. Halleluiah. A kilawm bangah a phat hi kei. A lungsim khempeuh sung kha a Pasian a phat pa ahi David biakbuk a kisiat hangin ka puahpha kik ding hi ci. Na innsung siakha mah inteh sanggam. Na u na nau tawh na kizopna siakha mah inteh. Na pumpi siakha mah inteh. Dawimangpa'n hong sukvangsak inteh. Na sin hong sukvangsak inteh. Na tuap hong sukvangsak inteh. Ahi zong tua khempeuh i biak Pasian in ka puahpha kik ding hi ci. Halleluiah. Tunin i pawlpi sungah zong i thungetna, i mapankhopnate Topa'n hong dawng in ah, mi khat banah khat Topa'n ah hong puahphatsak ta hi. Halleluiah. A sawt loin i pawlpi sungah dawimangpa'n a pumpi, i pumpite hong susia zo nawn lo ding hi. I pawlpi sungah siangtho takin, cidam takin ah, biakbuk sung hong zuansak ding hi. A siasa David biakbuk puah kik ning ci. Lelia sih daw. Puk kha mah inteh sanggam. Na nuntakna, na pumpi puk kha mah inteh. Pasian tawh na kizopna kitat kha mah inteh, ahi zongin ah Pasian itna in nang hong nusia ngei lo hi. Isaiah 49, numei in a angah a tawi naungek, nawinen naungek mangngilh thei ding ahi hiam? Hihte nangawn in mangngilh kha mah inteh. Ahi zong kei in nang kong mangngilh ngei kei ding hi ci. Isaiah 54 tang 10na ah, တောင်ကြီးတွေ တုန်လှုပ်၍ တောင်ငယ်တွေ ရွေ့သော်လည်း ငါ၏မေတ္တာသည် ဘယ်သောအခါမျှ မရွေ့ဘူး ci. Halleluiah. Pasian itna in nang kiang panin ah taikhia lo ding hi. Pasian itna in ah, Pasian khau in ah nang hong len den e. Hosea a lian 11 sungah, ငါသည် သင်တို့ကို မေတ္တာကြိုးနှင့် ဆွဲငင်ထား၏ ci. Itna khau tawh note kong len hi ci e. Pasian in ah, gamlapi Pasian kiang panin ah taikhia man mah niteh sanggam, ahi zongin tua itna khau in maw, Pasian in hong kai kik ding a, ama khephung mah hong tun veve ding hi. Kum tampi sung kei ut bangin ah ka na gamta hi sanggam. Ka ut bangbangin ah ka na gamta hi. Zi le ta nusia in, nu le pa lungkhamsakin ka om hangin Pasian in tun ka zi ka ta adingin thupha hong suaksak hi. Ka u ka nau adingin thupha hong suaksak kik hi. Ka lawmnu'n thugen khat, a thugenna khat ah, ko innkuan pen Pasian in hong it dan hi mahmah lo hi. Bawhlung suih tawh kibang hi ci. A bawhlung pen khatvei leh a pualam kisui kha zel, khatvei leh lehlamah kipek zel, kisuisui, kisuisui in ah kileh zel hi napi-in a tawptawpna ah kung sung mah ah lut veve hi ci. Halleluiah. I pat a hoih loh hang, Esther kumpinu a pat hoih kei, tagah tawh kipan hi. Tagah hihna tawh kipan hi, a tawpna hoih hi ei, kumpinu suak hi ei. Jesu tawh a kikhaikhawm migilopa khatpa a pat hoih kei ve aw, a tawp hoih ve. Ute naute, tuni-in nangno esaih gina het lo hi. Nangno esaih gina het lo hi. Ahi zong nangno bisaih tak ciangin Pasian in ah puahpha hi. Zan nitakin thugentehna nih gen ing. Khatvei beel sekpa in ah beel hong sek hi. Nak hoih lo pha mahmah ahih manin ah mite kituh ziahziah in ah ken 10,000 pia ning, khat in 10,000 le 5,000 pia ning ci-in ah kililan ziahziah hi. Kidem ziahziah uh hi. Ahi zongin ah beel sekpa'n hoihsa lo ahih manin ah tua a hoih, mite in hoih a sak mahmah beel pen hong susia hi ci. Pammaihsa lua uh, bang hangin ah beel sekpa'n susia hi tam ci. Beel sekpa amah a sek ahih manin, a mantel ahih manin ah a hoih mahmah hangin a lai-ah likhu hi ci. Tuni-in i nuntakna ah Pasian ading sem i kisak mahmah laitakin kei cihna khawng a om khak ah leh likhu hi teh. Na gei-ate na beng kheuhkheuh in a nang li na khu hiam na kici vo. Li ma khu ne, wing in khu ba na kici vo. Pabuh siam mahmah khat in ah, singtumpi bangmah a kizang thei lo singtumpi khat hong la in ah tua a singtumpi pen damdam a sikkhu tawh hong heuh khiakhia, hong heuh khakha in a tawpna ah humpinelkai lim hoihpi khat hong suah hi ci. Zan nitakin sai tuni humpinelkai kei thu e. Bang hang? Singtumpi ahih lai in ah a kul lo tampi tak om e. Ahi zong tua a kul lote damdam in lakha ahih man a tawpna ah lim hoihpi khat hong suak hi. Tuni in i nuntakna sungah a kul lo tampi tak om lai ahi ve. Khat veivei i pau pahpahna khong kul khol lo, tuate pawl lakha leng maw lim hoihpi hong suak ding. Khat veivei i lungtomna khong maw, kei bang ka zawh het loh lungtom e. Tua lungtom zong ka gilkial ciang hi lai e. Kikhop bang tuak hak, tuak hak pian leng ka innkuanten hong neh ngam pha lo. Hei, i siapa, siapa gilkial ei ci khat maw. Ahi zong Pasian in maw tuate hong puah phapha hi ei sanggam. Hong puah phapha hi ei. Biakbuk a kizang ahi, tahasiah pen a ci lingkung nam khat hi in ah, sehnel gam a po lingkung nam khat ahi ve. Ahi hang tua lingkung pen amau bang hong ci uh hiam cih leh tui sungah hong deh in ah tua a lingte a hawng teng damdam ah hong kihokkhia, hong kihokkhia in ah a laizang ah ahi a sa hong la uh in tua tawh biakbuk hong um uh in ah biakbuk umna a hoih mahmah hong suak hi. A etlawm mahmah hong suak hi. A cilin bang lingkung hi, ute naute, a cilin nang pen mi lungtompa zong hi mah ni teh. Esai-ah lungtompa zong hi mah ni teh. Ahi zong Pasian kammal tui sungah maw na kidiahdiah nak leh Topan a lingte, lungtomna ling, zu duhna ling, khaini duhna ling mate. Ken ka lawmte dong thei zel e tun zong. Tual bangci, lam bangci, sahdah khawng namtui na sa lai a khawng ci thei zel e. Tual bangin bel a dang zong phamawh kei in a nek khit a dailen buk a tep tua bel ka lungleng ngeungau ci e. Amah na in hun khat nei se mate. Tua bang hun khat hong neih takteh maw, hun khat hong neih takteh gun gei-a a kisuan singkung bang ding hi teh. A gah hun in bang ci ta? Gah, tua hun ciang duh lohna gah ding. Hei, lungtom nading mun i tun takteh tua hun ciang bang gah ding? Lungduaina gah ding. Hei! Hei! A zang thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ve, a gah hun a gah, gah loh hun khawng a gah sawm tentan lo ding e. Mawl khawng pai in ah, lau ken aw lawm, lau vet ken aw, pasal, lau vet ken aw ci, mawl khawng a lauhuai lo ve. Thuamvum khawng a zan pai ciang khawng a lau kei uh maw kici ding ahi ve. Mawl khawng a yohcia be cih ding hi lo. Yohcia be zi ma chu bu. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ka nuntakna ah ka David biakbuk a ithuai ahi nangno a vanna tampi tak om hi. I vekpi in dingto ni guai. I vekpi in dingto ni. Sau kong gen lua hia? Sau kong gen lua leng maisak vo. Worship teng kahto un la, na lungsim sung uah hong suak mahmah la khat hong teng unla, kei a hong suak kei in maw. La khat sakhawm ni in ah, tua i thugente lungngai dih ni. Bang hang hiam cih leh, a siasa David biakbuk puahpha kik ning ci e. A ithuai cihna hi David. A ithuai na nuntakna Topan hong puahpha kik nuam hi. Bang mun vang na hi tam? Na vanna om ding hi. Na khanna om ding hi. Na innkuan sung vang a hiam, khang a hiam? Dawimangpa'n hong guksak nop tampi tak om hi. Hong guksak laitak zong om hi. Ahi zong hong puahpha pa Jesu hi. Amen. Hallelujah. Ka nuntakna Topa'n hong puahpha hi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nang zong Topa'n hong puahpha ding hi. Topa hong itna sisan. Mitsi kawm in ah Pasian hoihna lungngai in hih la sakhawm ni. Oh, hallelujah. I Topa hong itna lian in na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tangta. Sanggam, tuni-in Pasian puahphat ut ding a ci i om ah leh a mai-ah hong pai un. Topa kipuahphatsak ding hi hang. I Topa. Oh, na nuntakna Topa i Topa hong itna na lian in na lawmlawm. Hallelujah. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tangta. Praise the Lord. A tan hong bawl lamdang ei a hong itna. Tua sisan ahi, amen. Tua sisan ahi. Na innsung Topa hong puahpha nuam hi, sanggam. Tua bangkimna. Oh, kei hong puahpha pan nang zong hong puahpha nuam ei. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a, eima utdan a om i hi, i lengzel a. Amah i heisan lai, amah i heisan lai a hong it pa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Amen. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnuam a kipna. Praise the Lord. Topa hoih in nuam e. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen. Amen. Hallelujah. Pasian hoihna na lungngai in. Calvary Cross a sisan hong hoihsak lai i biak Pasian. Amen. Hallelujah. A siasate a puahpha nuam i biak Pasian hi. Ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin aw a hong thuak a. I mawhna liam mahte, i mawhna liam mahte a damsak ta. Aw mite dia hinna lui a hong luang ta. A dawn ta ding damna lui a hong it ta. Tua sisan ahi ka lungnuam a kipna. Praise the Lord. Hallelujah. Tua Tua sisan ahi ka kisap theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Oh, kei a ding hong ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi. Tua sisan hi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. A neu pen a lian pen nong itna kibang ngei Topa. Calvary Cross a si. Ute naute. Oh. I innkuante a ding, i sanggamte a ding, Pasian kuaphatna a lunggulh i om leh a mai-ah hong pai un. Pasian mai-ah thungen khawm ding hi hang. Kiko khawm ding hi hang. I unau sungah kuaphatna a lunggulh i om leh hong pai un. Topa hong musak ding hi. A sawt lo in ah Topa hong lawhcingsak ding hi. Dawimangpa hong susia hi. Dawimangpa hong susia hi. Oh, nangmah hong don kei Topa. Innkuan hong susia hi. Oh, dawimangpa hong susia hi. Hong buksak hi. Tuni Topa aw, hong puahpha in ci-in ah Pasian, Hallelujah. Pasian mai-ah kiko. Hallelujah. Oh, Pa, Pa, oh, hehpih aw, Topa. Inn na tate kikona hong dawng aw. Pa, oh. Pa, oh. Pa, oh, lungdam zen ung ei maw, Pa. Eima udan. Ka innkuan kimtak, ka innkuan kimtak in ah vantung tung nuam hi hang. Nangmah kong taisanna te hong lam kik o Pa. Innkuan kimtak in ah vantung tung nuam hi hang. Oh, nang kiangah hong tung kim nuam ung ei Pa. Kimtak in ah vantung tung nuam hi hang. Nang kiangah hong tung kim nuam ung ei Pa. Nang kiangah hong tung kim nuam ung ei Pa. Dawimangpa hong, Pa aw, nang kiangah hong tung kim nuam ung ei Pa. Dawimangpa hong, ka pawlpi un nang kiangah hong tung kim nuam ung ei Pa. Oh, a za sagih in ah ka lak kik uh hi Topa. Pa, nang kiangah hong tung kim nuam ve ung Pa. Leitungah ka Topa ka luah ding uh om kei ve aw. Na tate khituite hong kholsak in aw. Pa aw, nang kiang tung kim nuam ve aw. Khituite hong kholsak in aw. Oh, zala zala nuntak bangin ah Topa, nang kiangah hong tu nuam ve aw ei Pa. Lazarus nuntak bangin nang kiangah hong tu nuam ve aw ei Pa. Tua sisan hi ka lungnop a kipna. Oh, ra ba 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 ba, hallelujah. Oh, ka kisap theihna pen. Ko le ko kikuan midangte tungah thupha ka hi zo kei uh. Praise the Lord. Hallelujah. Kei a ding aw, Pa aw. Tua sisan hi, tua sisan hi. Hallelujah. Tua sisan hi. Na tate lunggulhnate, ka innkuan un, ka pawlpi un nang kiang hong tung nuam ve uh. Ka vatnate uh hong phop kik in aw. Tua sisan hi. Nang kiang hong tung nuam zungzung ei maw Pa. Nangma lungtang hong nang sung bek mah lungnopna om ve aw Pa. Pasian thu aw, nangmah mun kong pia uh hi. Nang sung bek mah nopna om ei Pa. Nangma puahphatna ka lamen uh hi Topa. Ora ba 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 ba. Hallelujah. Hong puahpha in aw, ka lungtangte uh hong puahpha in aw Pa. Ka lungtangte uh hong puahpha in aw Topa. Ka lungtang hong san nem aw Pa. Tua sisan hi ka kisap theihna pen. Oh, nang deih bangin hong sek aw Pa. Hallelujah. Calvary Cross a si. Oh. damna tua sisan hi. O Pa. Hong kuapha kik in Topa, ka nunna nang a ding tau den e. Mihing lui nusia, nuntak ka nei theihna. Topa hong puahpha, Topa hong puahpha kik in aw. Hong puahpha kik in Topa. Ka nunna nang a in tau den e. Mihing lui nusia, nuntak ka nei theihna. Topa hong puahpha kik in aw. Ka nunna in Topa, ka nunna in Topa, ngai in a dangtak a, sakhi lui tui luang sialsial a lunggulh bang. Dana Pasian deih in ka kha a dangtak a, puahpha ding na kong gen hi Topa. Amen. Hong puahpha kik in Topa. Amen. Ka nunna nang a in tau den e. Mihing lui nusia, nuntak ka nei theihna. Topa hong puahpha kik in aw. Sinai mual tung panin, Sinai mual tung panin, Topa na ka sem a, Topa na ka sem a, hehpih tak dingin zong ka cing zo kei. Hehpih tak dingin zong kicing zo kei. Salam gamtatna in, salam gamtatna in, kha lam a zo zel a, kha lam a zo zel a, puahpha kik, puahpha kik na kong ngen hi Topa. Amen. Halleluiah. Hong puahpha kik in Topa, ka nunna nang a in tau den e. Mihing lui nusia, mihing lui nusia, nuntak ka nei theihna. Topa hong puahpha kik in aw. Nungta kong biak Topa Pasian. Amen. A kisiasa David biakbuk bangin ah Topa Pasian, a kisiasa ka lungsim hong puahpha in. Amen. A kisiasa ka nuntakna ka pumpi hong puahpha in. Hallelujah. A kisiasa ka kha hong puahpha in. Praise the Lord. Hallelujah. Na sisan tawh nong leisa na Kha Siangtho tenna biakbuk. Topa ka suksiat khak man uh ka mawhkhelhna uh maisak in. Amen. Topa nangmah nong puahpha in ah, nangma deihna bang siangtho biakinn hong suaksak ta in. Amen. Halleluiah. Ka innkuan hong puahpha in. Amen. Ka pawlpi hong puahpha in. Amen. Ka u sung ka nau sung hong puahpha in. Amen. Mimal khat ciat ka pumpi uh ka nuntakna uh puapha in. Nangma lim le mel uh sunsak ta in Topa. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam hi. Tua hileh nangma minthang semsem ding hi. Tua hileh na gam zai semsem ding hi Topa. Tua dingin na sisan tawh nong leisa ka hi uh hi. Mimal khat ciat in lunggulhna kicingsak ta in. Nangman hong puahpha ding na hih man lungdam kong ko uh hi. Lungsim tamzan in na mai nuai-ah kilui mimal khat ciat amau lunggulhna bangin a Topa nangman na hong sem ta in. Lungdam ung Topa, tuni biakpiakna kipan lai zan tawh nuamta nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Amen. Na nasem Pasian nang no le lawmte Topa Pasian, a nangman nong puak man lungdam kong ko uh hi Topa. Kote ading na kipuahphatna lianpi hong suaksak ta in. Amen. Na gam le na lei ading na minam ading na hong zang semsem ta in. Amen. Cidam ludam in ah nong puak mah bangin ah Pa Pasian cidam ludam in ah inn lum lo lum a tun kik dongin Topa nangman na cing na kem ta in. Amen. Halleluiah. Lungdam ung Topa. Tuni in ah Pa Suan Paute innkuan in ah na piak inn thak hangin ah lungdam kohna in Topa. Amen. Halleluiah. U le nau pawlpi mite nitak an kuang lui uh hi. Amen. Ka dek ka dawn ciat cidamna ludamna thahatna hong sak ta in. Amen. Nangma na ka sep zawh semsem nading hong sak ta in. Amen. Hong luan kei na innkuante na Topa Pasian, amau lunggulhna, amaute kitangsapna, amaute geelna, tupna, hawmnate, amau ngaihsutnate nangma deihna bang kicinna hong sak ta in. Amen. Halleluiah. Mong nei lo itna tawh kidim i Pa Pasian hehpihna ahi zongin, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha ahi zongin, Amen. Eite a hong puahpha ding, eite nisima tha hong pian nisimin ah hong ompih hong panpih den Kha Siangtho vangliatna thuphate eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Topa thupha. Zingsang tu ding hi ki-itna khaici tu in, sun a tuh bang zanin zong tu in a ci. A at hun ngak inla, a khop hun zong ngak in, lungdamna tawh buh lomte i khawm ding hi. Buh lomte khawm in, buh lomte khawm in, lungdamna tawh buh lomte i khawm ding hi. Buh lomte khawm in, buh lomte khawm in, lungdamna tawh buh lomte i khawm ding hi. Nisa sungah tu in, a liap sung zong tu in, phalbi le tuk lailung manna om lopi. Nasepna zawh ciangin kikhop hun hong tung ding, lungdamna tawh buh lomte i khawm ding hi. Buh lomte khawm in, buh lomte khawm in, lungdamna tawh buh lomte i khawm ding hi. Buh lomte khawm in, buh lom